Manaya, manaya, lelangi. Hele toe fa ano apetinga. Manaya, manaya, lelangi. Hele toe onifa tofa. Fa'alongo ile ai manaya. Ole tua naia faia mapulea. Vai mai ona vai ma nanaya. Ona la savalia yepe oni auro. Manaya, manaya, lelangi. Hele toe fa ano apetinga. Manaya, manaya, lelangi. Hele toe onifa tofa. How sweet is the heaven. Leave all of your gifts behind. How sweet is the heaven. There'll be no more tears to cry. There'll be no more tears to cry. Eletoyai onifa tofa. Mama ya lo utina olo ualo famo oele uma etuma upia se iai ulo uola. Mama ya no for mai wa omisia oe ile aina aele mafai ona ngalo.
Forget you.
26, verse 1 and verse 14 says, "The Lord is my light and my salvation. Whom shall I fear, Lord? The Lord is the strength of my life. Whom shall I be afraid? Wait on the Lord, be of good courage, and He shall strengthen your heart. Wait, I say on the Lord. Wait, I say on the Lord. The Lord is my light and my salvation. Whom shall I fear, Lord? Oh, Lord,
Bible again.
whala watu mali. Whalalo mo le aho mo ni no te. Pa yo tato a fio. E se o tu mai. Ya e se o mo mai li. Tino mo li o tato tina po to fo ia Souvenir. Sungo e whaithi au ia ben sini te lea. O mo ia tino mo li o tina. After so yeah. Ato wala ni nang fast. Wai le so tatou e ola mo ia la. E le o ti foi se tasi mo ia la. A wā a whai tatou te ola. Tatou te ola lava mo le li. Pe a whai e oti mo le li. O le nei, pe a ola pe oti tatou. O tangata lava o le li tatou. Awa o le mea lava lea, na mali uai ke riso, ma toi tu mai ai. Ma ua soi fuai, ina ia whaia o ia, ma li i e waoti, a toa mai waola. For we do not live for ourselves, or die for ourselves. If we live, it's to honor the Lord. If we die, it's to honor the Lord. So whether we live or die, we belong to the Lord. Christ died and rose again for this very purpose, to be Lord both of the living and of the dead. Faftai, no matter what you Maule ni am noa. Mato o mai ai. Mato te pangai e tinu madi o la ko ona. Mo si o si atu le taulanga faftai e ati oe.
ona lona soifua. O se soifua mātango fie. Tui nātua nei sauninga i o au, nganga pa ia fisoasoa ni mai. Ni mōri mau o rea mātou whaarongolongo ma whaafafonga iai. Fora whalaino o lau upu whaawina. Whaia mea uma moro vi inga e le vi ia ra tangata e atua siri a se. Ora mātou te talo lea i lo usuafa Yesu. Amen. Bless the Lord, oh my soul, te wala watu man whaalo halo e apa atu lai mai tatu lo putonga. Se avese vi inga i le atua. Whapale o iero na vi inga. And I will sing, bless the Lord.
Fatalo fama, fatu do watu. Pa iyo la fear ni taya. Pa iyo fa ali tala lele. Ele fio maili, fio mali. Te taya wauli. Ale si fa tonga le tu Samuelu la. Sunga ya ai fata mas. Pa iyo le komiti fa foi. Lungo e kalesia sunga fengenga mai fata faita langa fia fatu watu tu pa imu tu man faftai fatasi mai sami ni taya e pa e fa malo e le fio mai tena kova no ya pu no fo il sentoya no suia munisio malu malu fatasi mai fatu long fatalo fatu sua formal malu Yesu Kristo tatu li mo tatu fa o yo le ala fang yo wone la Yesu fa talang pa yo samo mai le tai samo tu menu ba se pa ia le tai la ula na fenua ame watu le Yesu fa talang tete wo mai masani ni si fo i malanga mai no mau o wai ni sa mi fatalo fatu e fiao fatos fatalo fe lo suma no tostondiki Bohanak e mani no foyalo ai nei tu jere mai tu tola pa io le cale si io woni fatalo fama fanato fa io musuyo te ya wao e to isi fama bu enga mese se tu fa mese mai ili Mayo le kalisia, amalora, tuchele, acho chama, esse fada. E feng ofia so fa pene, e feng chang. Tatu ti fa mo pe, tatu li fa ola, o ia tatu ti to manga ia so o ma fatia fa pene. Ia. Nisi fo i wo me masani ma o me mai tinale fatalo fatu faftai lotu mai ma o lunga ma po era so tinale po fatasi ni timi da tu na tu so fe au ya fe ngai misi me kalesia fatia ya na te foi esse talo me tatu o le atatau wifo matalo. Le atu ai, o le atua lava oe, o te ala sa ili ia te oe, ua fia inu lo ua nganga ia te oe. E whapei o na nau le aila I vai tafi. Ua whapei nā o na nau o mātou loto le atu ai ia te oe I le nei tai au. Awa o le fio mai o lo wanganga pa ia, matai to luaina I mātou. O le a whapea o na manui ai le nei sauninga I le amataina, se ia o ina whae wina. Mātou whawhetaia oe le atua, ma vi ia oe I le nei tai au. Ma mātou whape atu, o lo vi inga le nata maa. Ia whane ne e nai oe, ia fio ai oe, ia la e ai oe, ma ia pale ai oe lo mātou watua. Ma lo pule whaftai le atua I lo wanga le lei ma lo walofa. Ona o le wha moe le li ie, sa lafua I atu I ate oe I le nei tai au. I le tamaa, ma le no fualo ma pa ia I ainga I ona I tu te tele ma ona I tu taulang. Ai mai se foi o le kale sia I aua. Ale nei ua mātou patupatia lo wanga le lei.
e moni lava o oe lava e whatau nuuina o mātou mana onga. Pe a mātou tu ina atu ia te oe ma le anganga o le whatua tua. Whawhetai tele le atua. Wa atoli o le masina i le soifua o le nei tapua inga. A mata mai le taitai o le matanga luenga. O le komiti whafoe o whawhea ngainga ma whalitua. Ai mai se fo'i le li ie o lau au auna whaiwhi au ia vensini ma le whalitua ma le kale sia ia ua. Ia e tainane le soifua manuia o lau au auna le li ie ai mai se fo'i o le nofo alo ma le pa ia o a inga i tū te tele. Ua mawhai o na mātou iai le nei tai au. Mātou whape atu. Ia te oe pea le vi inga lo mātou watua. Mātou o mai le nei tai au le li ie. Se i o mātou fatu se pese. Ao se moni mau. E ala i le soifua ngā lue o Souvenir. O le mea lofa le atua na e au maia. Ma whao ngā ina i le nei lalo langi. A o lai mafuta ai ma lau au auna. Maise o le nofua alo. Ma le whao ngā ina le atua i lau whao la tanga. E ui lava ina ua mātou mafuta o na ua e toi avatu. Le atua mātou te ioe whatasi mai opu. O oena e au maia i a whamanuina lo suafa. O oe fo'i ua e toi avatu. I a whaamanuina lo suafa lo mātou watua. Whawhitai tele le li ie. Ua manuia le nei ai. A o mātou ngaluru e ai le li ie. Ma whaia lo fina ngalo. Ma mātou whaatalitali atu i le aso e te awhio mai ai. E si itia lau e kale sia. Mātou whawhitai le atua o no lau tuspa ia. E a o i le soifua ma le ola. A o mātou iai le nei lalo langi. E tā pena ai o mātou tangata i le manuia ma le ola e whaavavau. Ua uma ona e saunia mo i mātou. Whawhitai le tōngi ola. E tasi ai afe na e maliu ai mo i mātou. Awana e sau. E sa ili ma whaola i tangata le iloa. E ala ilo maliu i lunga o le sa taulu. Ina ia whapea o na whaumatia ai. Le oti mani tunga mau. A ua e manu malo. O le ala fua lea ma le whawhanua. I lo lātou soifua ma lo mātou wola. Ina ia mātou whaia le atua lou lava finangalo. Whamangalo mai le nei tapua inga le ali ie. O mātou lava o tangata sise. O tangata anga sala. Tele o taimi ua whai o mātou loto. Ai tuu lou lava finangalo lo mātou watua. Ua mātou whamau lalo i tafue. O lou sa taulo manu malo i Jesu Keriso. Na tafe mai ai le toto ma le vai i lou i tū. O le toto le wheanga inga fōu. Ia mama ngalo ai mātou. I anga sala uma ua mātou whaia. Alofa mai oe le atua i le nei tai au. Awa ua mātou o mai le li ie. O lo mātou talito nunga i le whatu atua. E leo se aso whanua noa. A o le aso fia fia. E peo na oa o mai lau tusipa ia. Ina ia mātou loa le mata upu ie o mamoe. Ina ne i o mātou whanua noa. Pei o isi e le aise whamoe moe. Mātou tatalo le li ia i loa nganga pa ia. O le nganga o le whaamawhana whananga. Whaamawhana whana mai oe. I le tamao le ainga ma le nofo alo. Ai mai se le pa ia o ainga i tū te tele mai tū taulangi. Ina ia mawhana whana ma loto te tele. E ala i le ngalue mai o le mana o loa nganga pa ia.
whaamawhanawhana i le kalesia, whaamawhanawhana i komiti whaafoe, ua mātou o mai le li ie moli mawina, le aso fia o le tinai a Souvenir. Ta talo fo i le li ie, se taimi o le a mātou whalongolongo i la upu, a malele ia mātou i loa o na whaamawalalo, ma tā pena ai o mātou tangata, a wā mātou te le ilo le taimi ma le tuaso, e te vala awina ai mātou taito tas. A ia whaila upu le li ie, whaile maliu o Souvenir i le nei tae au, e toe a fua ai o mātou tae au, ma tui nā tupea o mātou wola le li ie mo oe, ma whai alo lava finangalo. Mātou tatalo le li ie, fuafuanga ma mea uma, ai mai se foi le li ia o polka lama, a inga i ona i tū te tele mo na i tū taulangi i le nei aso. Ta talo lava i loa nganga whaola, loa nganga la veai, ia malutia le soifua ma le ola, ia whatau nuina ma le manuia, ia foi le vi inga i la ua fio. Whamanuia mai le nei tapua inga le li ie, i le amatanga se ia o ina whai wina, i lo lava suafa Yesu Keriso, ua mātou wole matatalo atuai. Amen. After yatui, sunga se lenga ia misi. Ia, tātou ke siama Pentecost. Tātou te le mulu tui ni pokalanga u whata tia. Tātou te wharangorongo, wharangorango i te ina le ngāmpu ia. Amen? Nei rai tu aso. Ia, o le whita wina le tu spa ia. Ma le whola ina o le upo le tua. Ia, le alo tu e le sunga suite tai. Filipo tu i mala whawhenga i tau langi mo le kare si e whakasa. Maisa pati mo tato whaina uma. Uma pesi. Ofi mo tato pesi, ofi pesi. Ia, nato lo leo le avano le sunga suite tai. Taimi o le sele sele. Teo mai ai tapo i atu i ate oe, i le taulanga, e ui o naole maliu ma lau wala au i lo mātou tua whawhine ma le tina, ia e u whaamala maina o lātou whina ngalo mo mātou loto le ri e iai le aso ma le teimi. Whapenau na e wala au taito tasi ai a te mātou tu ua ai le nei o langa manera lo langi le tu mau, ai whaatasi e le whaavavau o lau.
Whamanuia le li ia lau tana le rei fola le nei tai au. Ue mei o nganga pa i loto mawhina ngalo. E le ngata o ainga i lua. Ia e sili le li ia lau o wauna i tia kono i amo e toto. Ma le nofo i alo lo mātou watua. Whape foi le kale sia i ua. Sa lato nuti mea whaatasi le tele o tausanga. Le li ia i a vi i a oe. I le soifua o si o mātou tina nei. I lau suafa ke riso Yesu mātou ole mbala ua tuai. Amen. Ia o le naua whaatalo whaatu le sunga le toi ina. Ia ai o lau tūla i atu le tai au. Ia e wha ia o masui o le. O le suato sunga tai tai. Ia ma le komiti whaafoe. Ia ono le fionga le atua le tai au. A o le fai tau ina le tusi fai tau. Ia o kikirako i mori mau. E fai skele o mori mau. Ia a umalol mako vaenga. Ia mako aku rei lalo. Ia e au me kako mori mau. Ia whatalo whatu le tai au fau le lofo le atua. O fionga tia kono ma toto ma le lofo ialo. Ia whapea fo i a inga i lua. O uso ma tua whawhine o le. Tina ia Souvenir. A o le whaita wina la tusi pa ia le tai au. Tata watu le upo le atua. O le awhiwa se lau fitu iwa. Ia kausanga leanga mako o mai e ngai fisoso angi le whaingore. Ngaruenga ia ua. Kei mire o lau kausanga mo le aonga. E ko aonga mako o mai mo moe i le whale o langi Samuelu i. Pau. Ia mambato usu mai nei le. Kau whaingo le kales i le aruenga. Ongo o ia kaimi le aruenga. E whale kele ni man power kau kamaloa kuro. Ia e kele i ki ngā. O kau le ala ia o le kales iange ia ua. O malu. O le kuwha. O vai. Ia ma suva. O kau le ai o le kalesi e so ia. Mau ke kuku mai ai le kai au le fiku varu. I le uri ma le aso a ko le panu. E le nisi ar ko whalea. I le whakasi ai ma alom whanau o le kalesi. Ma fuanga fuina lea. Aku whikago fia kuri ori mere. Pi paku paku. Ia. Nga whako mingisi ar whaingar kakaingo ia malia o mako. Whamai. Peke le ilo plasta aru pea. Ia nga mako o wha komingisi ia le pule anga. Ar kakarengo ia marie. Ia opo ia medika po fea. Ia ai o nganga maka uloa mai ia suva. I kaimi leanga mako ngaru rue ngi. Kau mwhaingo le farisa. Ia ok loa le upe wha makala ia suva. E foi sa ngar kai nga por mako ruku fai o por masfa o se au le ma fa maun fa pea kai ka umar paru le iva le po o nga ole ele ko mai le ska ya a ke vai o ko usu mai foi ko fale e usu mai ngai so songi le nga duenga ia ka pesa le fa so ro ku ia I pai lo paru nga I dunga ia makaura ia vai ma nga kai ia safi e dunga fa kingo ia le ngaru fa aftai le atua I lona soifua nga due fa aftai le atua e ui ia ia vea suva ma se fa le kuo se faife au ai nga vea ma fa le tuor tia kono kai mi uma o ke saua ia ua ele misi arko fa le ila vai ia o suva o vai o le kufa ia kinga ia man walu man ia ko ela ko mari kufa ko rua le ko suva ma vai yo la singa se vai ia le ua malanga mo ia tina ia suva ia afstata o pati mo le tanga ta mari ta ua I fina ngalo le atua le foi fio me le fio ma lutina ko vana rona fine ia ai mo mato ia sa nga du ia so ia e pe ma ko se fa nga ua
Al vaenga le ko fa atina ia to fa. Ia vi ia le ri. Ia o le aso ngi. Ka ko ke manga ku ngaku ai. I mea le inga fai e suva. La ua male afionga le tia kono e mototo. I o mea ia ka ko ke vivi i eima ka ko whaafitai e le atua. O ka ko kauranga fai whaakasi le lingi ka e au. Ka ko ke whaafitai e le atua. Ona o lana na foa i mai. Souvenir. O vai ku leka le ku mai i le il prokalama. E le o suva mo i le. O suva le inga ua ufikia mamalu ia lo na tino na soifua ai i mai o le tino. Ai aka ko le alfi ngalo le tua ke fa ola kia ko no finga malanga inga e se le suva le fa ka mai mo fa mai a tato va ai a te ia ona tato fo linga ai le ia te ia mai po ona po nei tato te va ai fa ne nefu ai ai ele aso me te mi tato te lo a tino ai a tato va ai a te ia ona tato fo linga ai le ia te ia vi ia le atua o le tusi fai tau mua o le tusi a tani e lulo no ta upu esfun ma le lua o le lau fai tau atua fai upu mua lua toru o na pofo ia na tula ia i mea ka eli o le isili o le na tula i o tangata o lona nu e o mai foi o naso vale e le iso na tusa talu o na fato a tupu nu o ia lava aso o na pofo ia e lave ina ai o tangata o ila tau uma o e wa tusia i le tusi e tō telefoi o e mo i le fuefo le ele la tau te ala mai o isi le ola e whawawau a o isi le whaaru maina ma le ino sia e whawawau vai upo e tolu o e popoto foi e whepulafi la tau e whapei o le pupula o le langi. O i lātou foi e whaari liu, tangata e tō tele i la mio tonu, e pei o whetū i lātou e whaavavau lava. E whaau tūru tau talanga li leita e ao, i le Ioane Evangalia e sfurmartasi, a lona whai upu e whasur wha. O le mata upu le sfurtasi, o lau tau mwhai e Iesu e wha matala le toi tū ma le ola. Le mana o lau ia te ia. E mawhai ai o na tū lai tagata oti mai lona tūnga mau. Mai la wheu pe whasu ma wha. O na whetala ia tū lea o ia. Ia te i lato. Tatala ia te ia. Ma tū watu ia te ia e atu. O le upu lea Iesu ngā whai. I le vaenga lenga ngā fulia le maa. Ia kakala fusi o la salo. Awa o kako sila fia mai loa. O mta upo sfumarkas. Ele ngaka kala ngō Iesu le toi tūma le ola. Awa kala ngō Iesu o ia o le mafua anga. O le toi tūma le ola. O lo ia te ia foi le mana. Mai le atua ila na pule. E toi whaatu la i e tangata uoti. Ua wha po le tunga mau. Ia le ri. Ia ngai la kai au. Ia mo ainga e lua ma se le fionga ia mo toto. Ka ko ke au wai whakasi mai Iesu ngai kai au. Tatala ia te ia. Tatala o na fusi. Tatala le mea lo noa i o na mata. O mea lo fusia i o lo na tino o na lima mo na vai. Tu watu ia te ia e aru. Release him and let him go. Mo suva, mo le kalesia ma le ainga. Ainga e lua ma la o fionga puru. Fa pe foi le fionga e mototo. Release her and let her go. Tatala ia te ia, ma tu watu ia te ia e aru. Haru i fia. E aru i le whavavau o le atua. E aru le mea le na wholofola ina e tani elu. E toa tele o e momoe i le fuefo le ele.
Mana tua o le taimilia. O le angelu le na te ilia le pū. I le aso e fia mai ai e so. Le alisili, me ka heli le alisili. Fa mai to a tele o e moi le fuefo le. La tau te ala mai. Are you preparing to conquer your own grave? Kako ke anga I oma le tunga mau. Arfisili, e mawhainga kako koe o mai fafo ma le tunga mau. That's your choice to make today. O lau fifilinga nga e whai ngai kai au. Wa avea aile ma liwo suva, ma le anu se ako o suva. O Souvenir. E a o ao mai peka ko, e yeilo kai au. E ka kaunga e mau malo inga lo wanga yaku kunga mau. Ele pule le kunga mau ya ke oe. O lo yeile mana toi tu ya ke riso. The power of the resurrected Christ. E ma whaia ngā ave ese mai oe ngai loki. O mea ia. Ngā o Yesu ngā ke mwhainga ngā whaia. O le kamaloa I ngoi a Skofio. I ngā ua wala au Yesu I le kunga mau. Ia la salo sau fafu. Pa mai lar kala kuskala ko inga leo le fionga le tua. O le mana vanga lea Yesu. E wha ingoa inga I ka ngakar kuspa ia. O le heavenly oxygen. O le oke sene mai le langi. Le oke sene ngā le ngā ngawai. Ai Yesu yung ka ngaka. I le koru ma le a whakausanga. Ngā mā ngawa ai Yesu e wha ingoa le wari ia. Ngā mua o le kalesia. O le oke sene mai le langi. E manga o mia le kingo le oke sene I le lalo langi nge. Ai whai male manga korko inga re ngā Skofio. Paua ngā o le ea e maua I le langi. Ngā le heavenly oxygen. E le maua I le kele o ea ye. Kako ke kinga inga I le lalo langi. O le manga I alar kala kangiru. Wha mai kangiru. O le fisiri le sau yor kuse yoku. A oti tangata o ngai fea le oia. Koe fisiri fōi le ko inga mai lea. A oti le tangata maka e koe ku mai oia. O le e ngar kari. Hamale yo, e kipi le la au. E ka kia long ponga ki le le. Susuru ye le lama ko uru ye le ua. O nga ka kupu ai le au. O nga ka kupu fō. Ronga winga o ka ko, kala yopu. E le o le oki le muka anga o mea umo lalorangi ni. O le oki, o le amakanga le o le si soifuanga fō. A le koe, susuru pele la le atua I lunga ya ke kako. Ko uru li kimu I lunga ya ke oefa pe fō ya. A le maua kuspa ia. Pe a mi o kongu, pele a mi o kongu. E ko ia o I whamanguyanga ia le atua. O le la e mo oe. Hallelujah. Praise the Lord. O kou whea la wha le ia. O le lotu Pentecost ka kouro. Ai e fo ingisi ua. O leva ele koe. O kou wa ele me ko kisi. O le wha avai o le me ko kisi le roi ka kou. Walu me ko kisi. Ia la awa kau se maari e. Le fōmura me ko kisi le ka kou ke oa. Ko whārongo longo me o kisi. La kari ka kalon me o kisi. Ai ale assembly o ko. Ngale eu ke le fongi al mea le whai kongo whasaka mi. O le ale maa ngai or sa nginga. Emo ma lole notification. Whasanga lo ye kia I look. A sau por ka kari whatsa. A sau e ngalo lang ke le fongi. E koi foia me lang ke le fongi. Ai a ngalo lang kuspa ia. E le koi foia me lang kuspa ia. E si I whaurunga la kuspa ia. Vea mara kuspa ia. E maa ngai a whauru technology leo kako taimi e. E whai nga. Kulau kuspa ia kongo lau ke fongi. Malau apia whoringa. Ma mea koe ngā mea whape ngā. E le technology leo kako iai a start o pache via I reri. A kou whea la mai e wa umale la unga. Ai a whai ngā kou pi whaasapa mai kai au ni. Ele kau mafasa o maru kai au. Ia o la umi e lua I kura la. Ia vi ia le atua.
E ia ila kala muri ngai follow mai ia. Kangi fa mai o kangaka ame kong e pupula ila tau e pay off e tu o le lang. E ia ila kong nga fasa uka. O sol fe kufo. Kangaka tangata seuta e lo kangaka umor lolanga ka seuta. Fa markat kong nga fasa uta. Ye fe kufo le lang. Wa ye kangaka seuta u fana. Ai pa le fe ku longo winga. E ia kangaka seuta u mariu. Arkat kong nga le seuta. Nga fa vai mai le fe anginga. Per amo le tu. O ki fa ko ke le inga la ufaga. E pei o le onge o le sami, fe ku o le langi. So, a konguna wa i follow ma fa pea, o fea la fe ku i e lua le Yesu. Is it a fallen star or a new star? O fa mai la ka malo le. O so ska ngaka e ku la langi, ai anga yaku le langi. She's a rising star. Praise the Lord. Aki mafau wale. Fa mai o e popoto e pe o fiku le langi la ko e pupula. A o e la tau te wha li liu tangata i le ami o tonu. Kangaka o e wha li liu isi kangaka i le ami o tonu. O inga li liu o e. Wha whikai asa moa e. I le lako wha e le o whenga duenga. O mātua wha le anganga. Ai asu e a mākua o le anganga. O le upu o le atua, ma le mana o le anganga pa ia. O la uanganga lili ua oe. O la uanga le e ngā ruruea, se ia ako a koa ngā vea oe, ma whetū o le langi. O e popoto. O le atu e ngā poto le tano machani eru. O le tangata e whaalongo le upu o le atua mwhai. O le tangata ua whaulo na whale ilungo le papa. O le tangata ua tatala ma soi fua ke riso Yesu ilo nolang. O le poko ngā lea kalangoa ma ia. Pea o whai mai o kusia salamo. E le mawhai ka ngaka ma whakurangar ka le ngai ilo nolang. You can plan all plans, but God's plan still stands. Mawhai ngai fuafua mea umoro olang. Ai ngā paua ngai o le mea le mawhai ngai polo kala mea. O le aso e kia kuese me laulangi ni. So, e laku le, o le kala ia Maria malonu laku angangi o la salo. Fa aso, ngai ako kisi le fia. O le mafua anga kuai mai a Yesu. O ngase, sa ngofo le fale o le kaimile, ngā wha o la inga i sa kaio. Ma pupula i pati mai o Yeriko. Ngai laku la le avea i wa mai la salo maki ngā inga le mai o la salo. O lai Yeriko Yesu. O lai wha pupula ka waso pati mai o. Ia makari sua ma le au kauranga e ingoi a sa kaio. O le mafua anga ngā kuai mai a Yesu i aso e wha. E whai ngoi ina le au tu stara le fionga le atua. It's a divine delay. Mea ua kolo e le atua. O le atua pule ai e longkain. O le mea le fia ka uako ngi kai au. Ka koke le wha aporo kala mea le atua. E wha aporo kala mai ta tau e le atua. Pa mai wa umang o i sila fia e le atua uaso. E songa e soi fuai me le songa e. E kia ru ese a kuai ma le o langa ma le soi fuani. A o lesi le mea le mawhai e kākou o ngā whi ngau i le atua o le uki. Whamaia Trump. Every issue is negotiable. Asia, langa Trump or whai business. So every issue in life should be negotiable. E ka kaunga whaingi. Feu ka ngā inga mangi. Feliu le ua inga. A waku au mai. Lesi lea mea le mwhainga kou whi ngā ua i le atua. O le aso kia duese koi mai. Mafua anga wha mai tani e.
Tō tele o e mo moi le fuefo le ele. La tō te ala mai. Le fai pule a makanga le fai upu. O na po ia na tura iei. Me ka heli le ali sili. Ia e loa e sau me ka heli e fafangu oe. Lea wa sau Yesu e fafangu la sana. O le mamafa o le maare na pupungi e kunga mau la sana. E kasi le tani. E le mawhai iskanga ko kasi unga futi. O le mafuanga lenga wala o Yesu. So, inga ua umalanga furi le maa. Fai mai leo ko inga le. O nga maa ngava lolo Yesu. I le maa ngavanga le ka ua. Le heavenly oxygen. Le maa ngavanga sau mai langi. Le nga mua ka ua Yesu ilong ka maa. Ai le ko kuri makakalo ma wala au ya la sala. Anga fa pela le wala ai le ka ua Yesu. Ia le ingo la sala. Longo winga e o mai fa fora o i le kongo. Nga o la sala o wala au. Sia. Ya o la sala o. E pe o le si le so o fa lilo Yesu. O la sala i lau fai kau kuspa ia. E la ve le fitu nga furu. Le fitu nga furu renga a mua ko sfuru dua. Wa or ko sfuru dua. O nga ko send le Yesu. Le fiku nga furu wa. O la anu a kuai mala salo le fiku nga furu nga. Fo i mai lea. Fo i mai male fia. Fa mai leo lako mau. Ua faa longo a nganga le hanga yai matu. Ua pupula ka waso. Sava vali pipili. Fa mai Yesu ngowa yako pa me sa kangi mai le langi. Pa i foli. Pei o le emo le wila. Pa mai le langi lalo langi. Ai lo o le yake oe le pule ma le mana mai le li e fato i lalo ai au o le ngei lalo langi. Ia wā tātou tele o tau matangata. O fai pule a o li sili o le vangi mo ngimo manganga le anga. O mea o le langi. O le kala Yesu mo fai. Au ko ke mika o ua. Malo lo ma ia ko ke kala. A ia o tau mita. Ina o tusia o tau ingoa i le tusi o le ola. Mai paulo a o ke le mika se me kasi. E kele mea o ke mika ai e fa mai. Ngala pisi uma malea o ngaia menga o maua ke riso. Ina o maua ke riso Yesu. Ma le sili ese o ke riso Yesu. O manatu o i ota mea. Ia ke au. I eleri. O sau ia. La salo i fafu. O ngawala aula i ele o Yesu. Release him and let him go. O le ale winga o kala Yesu. Ele o sofa vavau kunga mau. Ele pule le kunga mau ia ke oi. Ola mo Yesu. Manga lue mo Yesu. Ma veo ia malima fa ola i lo soifua. Ele pule le kunga mau ia ke oi. Kala ka vika e tele atu ina atu fo i le tino. Pa ia le tunga mau. E o me ile pala. Koe ku. The power of the resurrected Christ has been confirmed. Ngai fai mai le makanga. O nei o tō tūma le ola. Ale u whaari i kunga mau rasa. E ui a ngā. E ka ngako e su whaaso. O ki mariwa i ukai ka i fiku aso. Umaro fiku aso whakua ka apere. Ngā laku Yesu. I le vai luanga ma le o ngā kokongu le mu. O pua ngā o le tangata. Ina ia wha malama le loto pong sa. Pe o le mea le akua ngā whai le makanga le fofoanga. Sau le akua whakuranga le lalolangi. E koru mea lo. A whainga i le lalolangi. Me mua. Ngao. Lua pong sa. Kolu mangumi. O le toi tūma le oti. Le u wha malama Yesu i. I le koe kua la sa. Praise the Lord. Mai lis ka malo e. Heaven is one step away from where you are. A sao lau la i kai aor ngi. Ma le soi fuanga ngi. E le vava mao e malang. Mai fo lisi angkala.
hell is also one step away from where you are. O lo whaavai runga o lo whai, unga mara whiwhiringa. Ai whai mainga poleonge, e kua oi mamalu ma le mamalu, i le la e kasi. So mori ngeira kai ao le pa ia o ainga, markako mafutanga mara sauninga, release her and let her go. Tatala ia te ia, matu watu ia te ia. Ai ngai, kala mai, marilie mai kai inga le atua. Marilie kai inga le atua kako iai ni kai. Leanga o le isu e le mwhenga ko whinga winga. O sila fie le atua le me siri mo suwa. Ke leo kai mimau ki e koi masuwa ia wai. La koe whelang kala vai. Ke le ropo ingei vai. O lesi nge e ka le sia. E keringo usau iai. A maka marke mingo su e skofi fe au. Kai mingo kula i me longo longo. Kai mingo kula i me ngawa. Au sawa mala ngakung fai aku fale leile uro. Ua. Move her into the deep. So i le loko. So i le loko. Ola ura unga leo ke mangkuanga la unga kai mingo sau e li sau longo longo. Ua so i le loko. Kai wheng sau i mai inga wa, ngō koe sau whai o whai aku. Ua so i le loko. Further into the deep. O le ale se senga o le loko mo le papau. O ka ngaka e whango ngoka papau. Ngai koke i roa me mau le papau. Ngā le lawa le uroko kai o la sa. Aisia, sa e papau me whango ka whewhi au le vai aso. I mga o mia ka koun me whore lengi iwi. Le whalingo le mea ngā. Swordfish ma le a. Ka manga e le iwia. Langa i ele sui e pango ma o ngā whakasi whiki. E ai e au ia leurui. Ai e le kingo le ia. Whakporan mea lenga le ai leurui mai langa i via. E le ia o inga o mako ke ai le ia i vivia. Aua. O le aua. O wala au ia veng singi ma. Malona whare tua. E uinga la haiki. E le whapewa a vea i la ua mako whaiwhi au. Pat mo re kaimingei. Ka kalom ana pongi le atua a maiska ngaka sa o le whare ngai. O lesi ngai ngā ruenga e whaki ngā i ngā ruenga i Amerika Samoa. E umaloa ua umaloa pango a ubalo. A kalango whalongo ia whalongo u ia so ia. Pamai, pi umai mo mua ia ua ia pango. O kalanga whalongo u. Ngō maua mariko inga ngā whalongo u. Ko inga ngā e le la unga se mai. Ai a la unga whalongo, e la longa umai a inga ia le la unga whalongo. Vi ia le, mako ngā lunu e Samuelu malangi. O le personality la suwa. E pie kau maua e suwa le winga o langi. Longa ki ngā, e le skangaka kaukara. O skangaka ngā lunu e skangaka ngā iu. O le mea lea, pa ia e sauninga ni kai au. Release her and let her go. Whamai isa ia. Oi kako, e pei o laura au a mamango. Wa sa aungi e le lea i le makangi. Fea, o fea fesiri la. O fea le mea ke le lea i e pea o malwala au o le atua. Kalo sia ke le lea i le atua. Kalo sia e ke ala pe a ili le pua me ka ili la ngerusiri. Langa ile o kangaka umai ala mai. So, for now, you face a battle, you have to conquer your own grave. Release her and let her go. Or kalane Yesu. Ono Yesu. Amen. E whama mafa mai se po mori po le tua. Amen. Whama tuku, Souvenir. Let her go. Nick, children, se le kalesia. Na o sa on me la o whama tuku o tu iei. Na o le langi whama pau. Au le nui vo i mo tatou i le uloina po o whete e pea o mere wala au le tua. Wa ai e su e te lia mo i mo wha au le te utuai.
After mo le upo le tua. O su mai stato pese. E ona tu asu role a matata tu mau. Amen. Praise the Lord. Su mai spese tu. E a ili mai le tu ile a sofa masini. E a ta mai o a tole ngata ama. E a ofia ta a tasi e u savile manuia. Ile vala awa ile nu ilunga. Salonga tato mo mau al mele no musu po su teta ai tu tel mo mau ma le pe a for mo mo po le tu e na tu tu role I mo mau ia o tile va pe la tu ya nga sa lo ko ya le foi mo po na se fa tu anga la va mo lo to mau la lo dango o te ye sa uninga o ko a tile o ta fia foi mo mau mek man fa na mo pe yo ai no ke o fa ya ku e o ne I fa in mo mi tel le o te fa ya tu ya fa mo fa fu ya ta to mo pa ia ma le no ma le a fi ne te no ne pi si a fo ia fi o su ko va le o chiti o lo fa te mai ya o fa ma lo mo ya me si fo to te lo ta to fi nga ben ya o vo yo te fi nga ben yo ke fa ya ko nga ta le fa vai o to de ai fa mal lo si fa mo mau amen ia fa fu la ngai kala li si afkasi sa fa ya mo ku spa ia ma to fa pe kala afkasi you can only take so much as your bottom. Sawi le upuanga ke fa longo ye a makalonga se mingo ya yo ko o no bo le ko pay attention as mera fa mi lungo yo ya me si po mo le hi mo li mau mo ya le o te vai tu I le fa no Souvenir children ya so mo ye me grandchildren ya so mo ye moso ya mo to ngani sura ai ngai pang sio le kali sio yo ya le tama ya mo toto ya lo te ve ko mo no ngawa ese me sa no mo fa ya mo no so ma fa tenga ya ngawa lo ngai mo mo ya mo nga e fa solo mo lo pa fa o tanga pokalam on mo na le mo mai ya o fa nau ya fa nau ya fa solo me ai ngai pang ai ngai yo ya fa ai o tama ya niki ya e me se mo mau fa fa le sa fe ngai mo tina ya su wa telefone to sang ya mo le fa ma so mo ta to mo mau
le manula ti po upuna. O le whaavaya atoa o le soifua o lo mātou tina. Ia Souvenir, Samuelu, Bohanak. O le lima o le whaatalofa I lau sunga I taitai o le sauninga, lau sunga I toe ina a saua fui maono. Whaaftai o maua sa o mātou awa noa, e moli mauma mo moli ai o mātou alo whaanga, mo si o mātou tina, e pele I o mātou loto. Whaaftai tele o lau pulelea. E whaatalofa mau whaalo whaatu le nei tai au mātango fie o le li, I le mawalunga o le nei a whianga malu. Le paia I tamasa o tala lei mai whata e fia o Samoa. Le paia I tupu mai o le atinu wa fio mpapa au. Le paia le afio anga o le sa au soali I mtapa au. Ma le whetalainga I le launiu na sailua. Le paia I whale tua matausi. O sa au au tamaitai man malosi o le nuku. Whapea wo mai e masani. Malo le langi ma le soifua manuia. E whātalo whātu I a inga o le o mātou tina. Ma a inga si o mātou tima. A o lea fo I le whawheiloai. I paolo mga fasili I langi. I ni o mātou ngā whatupu mga whatau malo. Tā lo whalawa. Whātalo whātu fo I lawa fionga le sui kovana. Susunga I matua pulu mataala ai junior. O le paia lava lea le whainga malo a Amerika Samoa. I le whale se fulu ma le manua tele ma olo henga. So I fua o maua lawa fionga. Ai le ngalo a fia I si o na vau. Le kale sia whapotuputonga le atua I aua nei. O lo ta oto ai le whatu atoa. O lo matou tina. I le swafa manu malo Yesu Keriso whaola. Whatalofa atua I le nganga maulalu. A o le whanga, a o leo lea whanga tonu le malama, masui tonu le mata o le niu. E tu sa malo o soli tu ina, o le tupua ma le lau ai. O awa tāne langi maao Samuelu koloi. O staulanga tangata a inga nga luenga le atua na whaia mai le fui fui. Na whaafai lele ia ao o mātua ia. O tasi le whanau, o awa le awha leo ina sa mātua moni mau. Whaaftai iuso, matua ngane, o la o tau pulelea. O la le poto Solomona, e sili atu le aso e o tiai le tangata, na ilo le aso na whanau wai. Whaaftai le atua le taitai manuia mai o lo o tau soifua o so mātou vai vai. I le toi aso si o mātou tina, I lunga o whanga ele. Ia aua lawa ne ia te tātou, ai atu maulevi inga ma whanetanga I le tua soifua e tō tasi. Nei maso malawa e o I le whaavavau. O la le whai salamo, I o tau vivi atu I le atua, a wā e whaavavau lava lo nā lofa. A o la paulo, a wā o lo wolau ia keriso lea, a o lo woti, o lo manuia lea. O au kuso I le aso mua le tau sanga a whaiva se lau fast food malvalu. Na foa I mai ai e le atua lana mea lofa I le laulangi o Souvenir Samuelu. Na soifua e o ia I le ainga o lon tina I pampango. O lon tamao le sunga le whaifeau ia Samuelu e le kana, mai whala tai Samoa, ma papa sa taua ma le whangaoli I savai. O lona tina o le whaitua le whaifeau ia langi maao tala lotu, mai pampango ma ta u manua, wa malili uma I la ua. E toa walu o na uso, e toa lua wa maliliu. E toa walu foi o na tuangani, e toa lua foi wa maliliu. O Souvenir o le lona lua o teine, a o le lona tolu o le whanau, e toa se fulu ma le ono. O Eulogy le aso ono a whaiva se lau ono se fulu ma le walu. Whatoa I oe ai le teine a mi o le lei mai le a etu. E whaai poipo atu le tama au le lei lava, mai pai po I aua, o Nick ma whala Bohanak. Ma wai le teine o Yokalani, ma tama e toa lima, Danny, Ricky, Uamaliu, Ryan, Nick Jr. le lua, o lo tangi mai ala o no talawai atu nuu mau, ma Christian. O whanau, e toa lima, Curtis, Yokalani, Danson, Faith,
maniki poe. O whanau, e to atasi lava ia, o le tama o Ryan Manuia Salina. E iai fo I whanau tausi. A ona o le to o tele o I mātou e pei o le one. Ai sila po kalama, o lo alo tuai mo la to ingoa. E tolu lava upu tā ua mātou te whaamtala ina ailo mātou tina. Upu mua, matai. O se tina e matau I le atua, e ala I le tatalo ma le anapongi. I to tono alo mātou ainga, e whaata ua ma whaamumua lava I le tina, lana mawhtanga ma lona atua. Po le alo mātou fia a ai, po a foi nisi fuafuanga whai, e whaatali nā mea uma, se I mae alana whono talo, e te tala ai lana anapongi. O nisi taimi, e uma ai, watoi mo moe tangata. Sa awai le tina I se crusade, sa whai nei tutuila. Sa special speaker ai le whai whiau perfeta mai Israelu. Na whaatumulia le whale I tangata. Ai na maualana no fua I bito I tua o le whai tutoa. Mana I lava le whaalongolongo I le whaasoa, ma le ao ina o le upua le atua. Ai whaate ia, I le tusi o le lima o le perfeta ma whai mai. Sau o e lea. O e lea pito I tua le whai tutoa, le tina lea. Tulo I lunga le tina maalu I luma. O upua le perfeta I lo mātou tina. O te mana o e tau atu I a te oe. Ua sila le atua I olo I mata, ma whaafofonga I au te talo ma anapongi. O le tina e matau I le atua, le ua manuia ai mātou whanau. Ai whaasilisili, o se swinga le lei sa wa ai e lo mātou tama, ua te ulana pia, ma ua atu o anga e sau le lotu. Upulona lua, fili ngā, o se tina e fili ngā. O lo mātou ola a e titoni o mātou ainga, e le whaatamala le tina, I lana whaamalosi ma le whautua. O le pese numera tā sia lo mātou tina, o le aunga sasama sau ni ngā loto au talvau, ai maise o mawhtanga whaaleanganga le kalesia. O le loto lo mātou tamao lana pisinisi, ai whaalongo ina lo le leo mātou tina, e te umana ngā luenga lo whai, e momoli mātou I le aunga sā mga luenga whai a le kalesia. Ioi, e ngā lue mālosi se o mātou tamai lana pisinisi, mo le tausinga o mātou whanau ma le ainga. Ai le whaiti tia I foi, le ngā lue mālosi ma le whiringa o lo mātou tina, e whaatino na tiu te whaatina kerisianu. O le isi mea, se iwanga nā lava o le eisa na tupe, o na whai mai lea mātou te o I le tama, e au mai ni mātou senge mo le aunga sā ma le lotu. O lo mātou tupu ae, mātou tele I aia o bisa o mātou mātua I luma o mātou. E le I aia foi o mātou mata, o misa pe whasi e tamānu mātou tina. E le I whaalongo foi o mātou talinga, o upu leanga pe laulau whawale tamānu mātou tina. Au nā vai teimi o leo langa tuai, e ui ina le lotu le mātou tamā e pāti mana wo ave pasi. E le I whaawai ai le nau ma le whilinga o le mātou tina I le tatalo ma le anapongi. Ai mai se whaamau popoina o mātou whanau. O lona nganga, ia mātou tau le leia ma tau aunga aina mo le atua malana ngā luenga. Upo mule muli, whaamoe moe. Le tina e whaamoe moe ina e le ngata I tutonu o lo mātou lava ainga. Ai whaapea tutonu o ana ainga ma le e kalesia. O ia o lo mātou whai tutoa I so se mea mātou te mana na oai. Ai mai se lava o se tupe mai lo mātou te mā. O lea la wa alusi o mātou tina, ua tau nua I lo le upua le silo matua. O ki le alu I luma, o ki le solo muli. O lana te ua lalo ma whautuanga, na whaalango lango I le tamama mātou le whanau. O lona tō mai ma le iloa whatangata matua, na whai masili anga I ona ainga, ai meise o na uso matua ngane. Ai talo whai e whai tua ngane o le nei tina. Na whātoetoe lava si ona mālosi,
Ina ia moni mauina le pane mai o si ona tuangane le tofi ko sui ko vana o Amerika Samoa. Le susunga il matua ia pulu matala ai junior. Le mawalunga o le nei au fia, e iai le langangona, o le a sawi whanua, o le a sewi whanua so mātou tamu whai atu. E whai e ia o masui o la mātou tamawha pēa le whanau, le pai ai a inga na lua, o uso matuangani, whapea wō mai e māsani. Nā asia si o mātou tina, a o whātou tau lia e lona ngasi. Ai me se o tau a inga, maso se tasi, nā anga le lei i le aso pia fia o lo mātou tina. O la mātou talai whapea, whawhetai, whai taulanga le lei, ia whamanuia le atua ia te o tō uma. I tuangane a lo mātou tina, whawhetai tau si whengainga i lo o tau tau whine. I uso a la mātou tina, whawhetai whai uso le lei. Lausunga i whai wheau venisini, o lo tausia le kalesia i le nei vaitau. Susunga i au ao mawhalitua, a fionga i tia kono maainga, o tamama tina matutua. O mawhtanga ese ai maisere mawhtanga pele a tina, o le au whai titalo ma le ato le kalesia i ona tulanga whalupe. E momoli atu le mata wanganga, whawhetai tele, mai le taele o mata wanganga. Le kalesia aua Assembly of God, o le fatu ma le mitanga mawalunga, alo mātou tina. O la mātou toi tangi atu, e leo le tangata se atoa, a wao le tangata i e ona vaivainga. Le whaafonga maua le nei au fia, a whaiwa le lava se tautua, pa ua sara foi se tua o se anga alo mātou tina, o mātou titalo atu ma le loto maula, i so o tau fina ngalo tua, wha mole wha maa ngalo si o mātou tina. Wha whetai mo la tau singa alofa i e mātou uma o la whanau. O ani o mātou se ma leanga. O ni o mātou tūlanga whaingatā ma le whaalonga tata i te oe le tina. Wha maa ngalo so mātou le ato toa. Ai sawi o e tina ina alu i lo matai o Yesu. Alo whatali mai mo oe. Ai alu malawi loa. Ua mātou winu malie. Ma o afu le manuia. Talu le tau singa o e tina. Ma tau le tina whilinga. Ma le tina wha moe moe. I le atua. O lo tangi mai ala lau son-in-law. Reverend Keleko Leo Soni Koloi wha pesi mai kalesia e whaka asasi a rolua. Mo oe le tina pele. Go with Jesus. O le tatalo, le atua lo whai, ia whātu mauina le alofa wha maoni o mātou loto. E wha wai o mātou walawina e se tonu o ainga numa e kalesia, mo le vi inga o lau fio. Ai mai se lava o le malosi ma le alofa wha maoni. Ai ale tausinga o e dad, o le baby o lo mātou tina. Ia manuia la sunga le taitai o le sauninga ma lo AUVA'A. Ia manuia le nei au fia. Ai mātou malo lo atu i le suafu pai o Yesu Keriso. Ai le la wha umatu le mātou munmau. E se pese au alofa. Pasi o mātou tina pele. E momoli atu ai ona alofaanga mo ona ainga. O wō mai e masani. Ai me se lava lana e kalesia wha pelpeleina. O AUVA'A Assembly of God. Esili ipeni
swafpele o Yesu. Faftai. Good morning, everybody. First and foremost, I would like to thank you all for being here today to celebrate a life of a truly remarkable woman, our grandmother. It's hard to put into words what Grandma meant to me and to everyone who knew her. She wasn't just a grandmother. She was the heart of our family. The one who held us together through every season of life. Her love was not quiet, but powerful, steady, and unconditional. Grandma, she had a way of making everyone feel special. Whether it was through her warm hugs, her comforting meals, or the way she would always listen to each and everybody. She made you feel like you were the most important person in the world. She never needed any fancy words or long gestures. Her kindness spoke louder than anything else. She taught us so much, not just through advance, but through examples. She showed us how to work hard, stay humble, and to always find joy in the little things. The smell of her cookies, the laughter of her family, a morning cup of coffee. She showed us what it means to love deeply and forgive freely. Some of my favorite memories with Grandma are simple ones. Sitting in her kitchen, listening to her stories, or hearing her hum her favorite hymn while she cooked. In those moments, the world felt safe and warm. Even as she got older, her spirit never dimmed. She faced every challenge with grace and faith, reminding us that strength does not always look loud. Sometimes it looks like quiet perseverance and endless love. Though she's no longer here with us in person, her presence will never leave. She lives on in the lessons she taught us and the recipes she's passed down, in every act of kindness she shared. Her love has become part of who we are as a family. Grandma, thank you for your love, your patience, your laughter, and your faith. Thank you for showing us what it means to live life full of love and purpose. No matter how old we get, we will always need Grandma. We will miss you deeply, but you will carry you with us always. Thank you. God is good all the time. Yeah. Well, umana fa fe no ya tu ya.
mamalo tato a fia le tai au ia la le toe ta ua ai ala na o mato tonga ni matua le wa umatu fa le lenga ia fa be fo ile lieutenant e manga o ala ua short and sweet a o le menga ua fa tai ai tonga matua ma le matua o ko mai ke wa o fia e kaukala but now le sweet and short Faftaile tua wa le uso ne ya Souvenir. So se taimi lava e balanga mai ai mātou ma uso mtua ngani. Ele koe lailo le leila vai tamai amutot. Ele koe ke amutoto malang whangau. E fai brothers, fai sister, e sau lava ia ngofo ma koe pangpango. Nanga kengel king pangpango. Pare o re ngofo ia ua ngor kamaua. Pa wara men ngai ma koe loa ai le lofa ese ale alofa o lea uso. A sau mako e whai mai ai mako e whale einga, whai mako, you know, pare kele au kaimi, o au kuka. O au e lai kiki i lo uso, ma lo uso le soai. Ai pe o au e whai a uma mako kou. O isi keimi e ika e kia o whai mai kelo, o e. Se no ngai mai le te wha, te pailo kumalo kau kalso. Paro ke whafkaya i le li, because you know, e quiet la kovia awa o fifia yo kokala. O le mele o ke lua ai o se uso e kumu i le alofa so seisi ele va penga mako so seisi ai lua i e sau. E manga o lava ia e alu ko ai singa mea pe invite ma e alu e dinner, lunch, whatever it is. O e se le loko alofa. Ai foi se me fale kongu ia mako. E manga o ai e kalangoa uma mako e I'm talking about brothers and sisters. E kalangoa mako manga o ai e wale o mako mako o le kulafonga le ia mako growing up. Ia o sikai ma ia whaalongo le kenge ma kamale kiki le vaenga ia mako. So e kele ala o kaimi. E le saoa me la wanga mako but you know, if and we're doing it to our, you know, I do it to my kids, just like all of them. But that's old generation. This is the, you know how it is right now. Yeah, I don't know if we can, you know, get this togetherness with all the families. Wai kele fo ia o kaimi e kon mai au mai sis e lo o ia ai mai fa yo he fa mai fa fenga i lo fa ia langa o ia o le vanga ia melika o ia ngo fo e kausi lo mukua and granny tell me all the stories of you know who related and who the family is ia melo ki fa kai wa ko inga me fa pe pass on e ese ka ua ia ka ko wala ni la e lo kulanga e loa le purpose ai sili le afo ele kako wola mole li wa our grandma o langa ia nga moro fa o nga ko wola mole li o mela langi le ai se o nga pa o le nga wenga le li o le mele e ola ai kako fa va pe o le menga le kako ia mela langi prepare ourselves you know for the next life yeah o mela nga o ke kua koe luman mamalu ia ka o akule makango fie ma le uso lei tina le lei fo inga yo nisas mo nephew ia ma le lei ai inga uma ia ke mingi ia la pala o aku ia o so mo kwangi le a usu mako pese o le pese fo ningi o le mako kamba o ia e kusi pese ma faia pese loka ikil menga sa wai mai savai Langaule o nga ma kuwefefe but he was writing kele pese loku ma kapi yango ma o ya o langa pese la le it's always dear to our heart o mehe o ai mako pese ale us ya vala o aku i o so ko anga mai lo su ka pese
ko kele yo fanga ko sfuru ai ko sfuru ko le ko. Sorry, wa missy le si mako sister on wa ele o le fo ngai vai kai mission sila ko ai but we're all here. Toi, tos fuma tot of talinga o fialongo manga o matautia. Besi ai, poia, o talalotu, simeli, tuina nau fua Samoa, tu se oloa. U lopa I moana, Samuelu. Shaoa Samuelu. Oi, ya wao. O suru o le ama o le taulanga o le pamo Harper. Sangale Samuel. Oi Samuelu sangale. Vai to e lau Samuelu. Sila Samoa. O le wi o tama. Ya le wi ila o tene o seu tatia. Vai papa sakau. Vai. Ya, ona mato tuangani matua leo. Le lutena kovana. Ai, na tausi ma fatasi mato matua. Ia masio mato uso lai Georgia. Ia wale lava mai o faanga singa sea. Ia I mo la le Silvia. Ia la uso lot pese. Pese ma sani o pese le na. Na tusi an mato tama, ya whaanota ia, au mato an lue pampam.
wo ka ka mu bu ye lo ye ye wo fo ana fi fa simu na ole la ma bu ni ma be na ama fu mo to fin temio fa se au sunga ya ngau ya longolo sa ka suengi ki akong ya ke wala mandi si da fe sa we malingo na ya le sa winga le fe o fa ya ku fa fa po in ku si lo ngo fa me ku si so lo ngo nga elo mga ko au ya ngal sa war ka ngal we au nga ma fa pe wala va il tai do le ka di fe fa 6 years later I should have won yawa. I go give me now. Nawa. I go shower this. Go shower for my lingo. Yeah. All this time you man, you get if see there, you pull out my farm. And I had me on Musho if you see. Now I'm going to see the need now. I'm out here for come away. Me come on Musho. Okay, see there. Yeah, okay, for okay, if you see there. Mafuanga le ngosua ngor kenging mali. Ko fanga le Yeshua. Mafuanga fa ingwe le ngosua ni. Fa mga ko kengeng mali. Ai ngai de kemi fa makala fa me la kulunga asfa. Ola fa pa la ngi lu ngai fa pe ai fa samu. Fisidi le ye poinga. Spe la le ngo fa pa la. Ai fa yelwa ngai spe la lo kinga. Ayan mga ko subay de lo kingas pila le ya ole le mga ya le mede di ngeyas faftat Sala e ko e sa mo ma ke le wale mo mo pese. Wa ama fuango ma ko mo fa kasi mali. O so mo fa finge. Sa vai mai o e rokinga o ke harwe e ka ku al ma ko grandmother o kinga o kinga. Rokinga la rokinga e kau e mo whakasi malangi sa buet o mafuanga nga babae mai e o ksawe e mo whakasi malbae e whaia wheau ia mafuka mai a makou mai keminga ia peila ga o au le uso makua o lene wai makua o le kama makua langi kama leo po ai o le lainga e makua ia ya au sau sau fafkaiaku el au fai marwenga le kua mo le avongo ko ke mai e ka mafuka fakasi wala au pa ia fo ele kua ele ko fine fafkaiaku fo ele ka le siama ia ua o moroko rofa kula e fo ma faria e ka hao. Pa ia fo whakasi mai, ia whakaiaku lawa ko amanga ia fo i o masa ninga fo i mai. Niki man whanga whakaiaku le kausinga masowa. Ok, wa ia pēr li kero kainga. Ok, malanga kulawa. Mese la wala sunga niki. Ko aku ol metano oi fea. Alaro fanga se so. O ba mai e kelo kaimi ro fa pengawa e. Kausi leile mako. Ko fenga. Ko fo fanga u fa kaya. Fa mo ia ku le kua ia ke o e ma fanga u. Ora ko malwe. Aí foi se seu subai como ko mafka. E ko lo fagi. Amanga. Kako
whamangalo a kusuma mani. Ai, mori a kulawa whawhi kele lawa i leo fia nei aso. Paolo foi ma ainga I kunga ruore kako ainga ma ainga foi o niki ia whawhikaya. Whawhikaya foi ko e karesia ko o whakaia foi a naso lulu o mo whaloalo foi de sua sa wakuma kuranga foi. Ia whawhikaya. Ale ia se mangaku o ko ke pole fua ka ko e kasilama. Whawhikaya ku ia kau kua ngā fui mao kou o loko. Wharongo I whaiwhea au. O kou ke. O au ia. O kau rea rua se loko au ke aru sa o au leo. O muri al pangka foi lelenga. Whasa kauro whakasi mai Yesu. O leo leanga. Mai a kulora a uma ia whairoa ia Yesu ia rofa. Ai fiolo maloma kua maia. Ia lea soare sa. O le kala mulimuri a leo e lea e whailau susuenga. Ia la salo lea whai mainga. O kere ropo soifua mai a la salo. Mai nei koe roa mai apo maniu la salo wa. Kei milianga mai wha. Koe ora mai e la salo. Ia o kere ropo soifua mai a la salo. Ia karosia ia ia. Ia ko a whapeo o maa uskai. Ia kau ia ko wako pe koe whaingo koe foi mai. Peo rasa. Ma o ko wana whaingarunga pe au Yesu. Wa Yesu nena mai a rasa. Ia ala whakarikari apa. Ale aise jo koe mai a. Ia o ke masalo ke kiki ngā se se. Rama au e whapenga. Au e sangu mai mule ofu. Ofu ro ko maa a. Ia mure menga ka o foisia a. Ia kamanga o foisia o kama pale komunga ke. O le ase si ola e alu polo e fiula pale polo. I mean, e fiula pale iofu foile. Eo ai au siba polo moile waku o iofu. Ia e wha mahea e kamanga foisia. Ai whawhikaiaku ia manguiar ka kawasi. Whamaruru atu le, au fia nei as, ne utura ia ma le aba ma whaaloalo. O lau mo le mau e whaawau ma mo le mau mpuru. O lau tu lai ona e sa wa fo in saunoanga sunga whawhenga inga stemu solari. Langa o le kalesia. Ko ruma singa I makuai au Yasua. O mako unga ola. A o mako lai ki minga ki nga e le kalesia pongpang. O mako foi nga mako a o nga o whawai le Happy Valley Christian School. Iau kapingi. E so mai sunga toi a pulu. O so ma ungangi o suba, ma kua. Aga foi le toi a pulu. Sa mako wa o nga o mai le ao. Mako wola whakasi foi le kalesia o kaua ki nga e pongpang. Ia foi sa mako ngofoi whankong. I sa wale ka vale al misiongali. Ia Miss Lucy. Martinaya Korapel. Ia mantuale maya yeti mangeu Martinaya Timor. Sa mato fata mama fatina yaidi. Ina wenga au tau watina. Denga kai le kalesia o le auma. Kere tu lai lau te mon mau mua. Ai, tu lai ona. Nga mako kusa nga mako wola whakasi. Martina le yasu, ni nga ke le kalesia o le auma. Mantua foi na wa saunoa le sunga whawhengai ngai. Tunanga le kalesia i le iau. Te manu tuari to ino whanongu. Ma le tamā matua ia pono suia. E ilang whanau. E seta ma lafoma. Tamo se furu ma. Malato sa matua wa o ma whaktasi.
Lolo ki whātasi pampango i le kālesia o tau atina. A whalangi i malai o tale le ia Samoa. E ngalo ai kai whiau. O le malai inga ngā moe o le malai ngā whawai e le kālesia. Ingi ia Samoa. Ngalo ke manu kua e le o atu le kālesia i uporo. Ia o ke manu kua whale asi unga makai le ro. Ona o tina leo Timua. O le whale asi ulo mutua. Ia lananga o mai e to te leo. Whanau e na ainga ngā ola i nei. Nau e le whaptu le kālesia nei whale asi. Ia pēno tano atu. Ia o tula ia ke wharon māmo le maunga sunga le tua. Ulu o le sao leo le ainga o lo mai pango le alfo i lea e maktu te. So tau awai le maktu o langa, maktu laiti. E suva, ia e manuia lau malanga. Ia leo o fua mai au ngāruenga. Ia mai se tātou amini, haftai. E mua no whātulau atu le mauna o le atua. Pau soi tu la hono a wān po kalama i le nei tai au te whanoi atu ma le anganga maulalo lao se amanoa. O le tofi o le tumalo. Whātai mo le amanoa. E tūlai mai whaitete. Tūlai fōi a poi. Le angai whaintā le sao le au whainga luenga le atua e lona maunga nei. A wale olua i saunginga o le tina nei. Baba ai atu le pokalama. Wa iei sui o le ainga leo o malele le ao le whainga malo tu loua le ao le lutenko wang. Le fionga le mutua i apunu. Leo fōu saunoa le olua i sap. Le fionga i atu puola. Ia le basa ngau a inga mai ngā moe. Le mori maua uso ma tungange le nei tai au ai maise whanau. Pia talinga whalongo i le nei tai au. Whaptai fo i whaitua na whaia le mori mau a le whanau a niki ma Souvenir. Au te ai atu i e le sesi ongo le a inga o moe koko lufi lufi i pai o po'o pai alai i mangalua. Ma ngalo ai la tula ia te malo le tula ia. E le o no foia al fasa sa o ainga. Le fionga al sa mangalua le o faleon. O le fionga foia al sa o so li ia un koa. Sa o le ai le maolunga ma le malu le o le kalesia le. Ai ava no fata wa. O le tofi o le tumalo. Au te tono le ainga le whanau iei te maloa le tautala. E whea whai man leo o pa io a inga o Samuelu. E a batu wei se upu e tasi pē rua. Ai wha whea tautua i tinale. Wha whea tautua i tinale. Na maliu sua, Saul po kalama i baba ai ei ma wha longa i lunga i awala tele babe. She's a sweet lady. O le upuare le Samuelu nga pepe tau e Suva is a sweet lady. I believe that's an understatement. Suva is a lady of God. Le ano o whaia ele nei tala. O te nofo mai tua i oe e mangiki lo tino. Na sau noa tamai i ai le in a lala i lalu. Na tau le noa to ina leo o whaalongo u. Ai longa sila fia ia tangata le tu la ia. O le grandson le a whalon u le tu la ia. O maa malu nei, ma maa malu i pang pang. Ia o lisi le ta malona. Na la maa a wad fe au ma le ma renga le ato. Ia o le great grandson nei, a pono suia le to. O le fio mai le li o le whale ono le whasa sa o le inga o lo tina. Ia a pono suia lusi le kai mai. Ia. E ala ngai, e le fau le malu nei lo tu la ia. A wasa o aina, kalo whai show, ka mai a mo kopo.
Kalo fai le aingo sa manglua. Tau tua nei tina mal mata ata. Ile to yese tala tau fa popo le moli mau le grandson le ngakua le mai. What a beautiful testimony of grandma. What a beautiful. Nanga ile sala ese langa moli mau le lau mata fia o le 5 mafola. A faya mea mato ina sa o le upufa ana le faya la tunu. E tau tua suwa tua. Ele lo longa se leo suwa tono lo mato aina. A o mo koko e a wala ye lo ngonge kongo ai. Le nganga fa kainga lo kula iaku. A wa fai se kala pe kiki pea. A wal ki ngā le kongo lo mako ai. Fai ka fa ngalo inga. Tinga fa pe nei. Ta o tātou a fai tāne sta maloi tono se aina. O spolo tupu le tono se aina. Pa pe fo se longa ia suwa. Le nofo tāne mai tono le aina o sa mangrua. Le tai mai mo toto le na fai lape ngai. O le grandfather a unga fa malolo. Na so mai le io matua suwa nei na nga sa le lawa sa mwang. Sa le fo mo mak. Salo ngalo ya simili mosu te marole tau tala to au le tiki tu lo seu ya o una pala mangal fale o lo mutua mai to ina pampango ya sola ya sola a so foi la o fai tu lango o fui lot ya o mal malu sa pa sanga pa pe la wala ya sola ai mai se lo mai o pampango uli ya poe makis ya mo o tula Paftai o toi tala le kalesia nei kai au. O toi fanu tala le kalesia. Fai mai a asola a pisa po fele assembly of God. Fai mai o le kalesia pono suia iaua. Le o menino nei sauanga tama. Le o le kalesia le atua. A le fingo pono suia ngofo e sia tafu falu. Le la yele atola au le yele kalesia le I pai. Le sumaia ngau le ile. Tama fo I o le kalesia. Ya e fa umatu au tala. Le anga leo le nei tina te maro le tau tala. O le sfulwono ne o tau sanga o tu tofi o le tu malo. O le se tala o mo politike le o mo ia politiki tono man malo le atua. Au le anga fa taia te maro le tau tala. Ono tina le. E iei tangata o le matoa inga I toto ma ano. E tau vai a fai me le. E nofo te me iei mo toto malato. Aia. Ele alu ese a suwa le palo ka suwa ia. Kala suwa pe mai keu. I always love you God. A tonu o leo a ule alofa mongi mai ei suwa. Alofa suwa o langa mafukanga ia vai me e seka. O uso ngā ki ngā o e unu makua. Ia mapongo suia la ngofo mai. Ma e ji fa wila lele ngofo mai. O fai langi malanga mangia. Ia e maisele mother-in-law le suwa pe le sunga ngau le. Pio atu to ina I. Ia tu la inga ngai falalo suwa. Fa kai lo ko kua le aingo sa manglua. A tono fa malia inga oltina. O pua muti ala. Fa tai foi le wa maua le nei tai au. Ia o sa nolo tu nani matua le fionga le kovanga. E fionga le matua ia pu. Awa ke pole ia mo ko. O le iai mako. E ka osi lo. Lenga fai mai le mon maua. Alo so e kausi lau pepi kei lo mako ainga ia e mangwia sa winga nei tai au mangwia lo fola mangwia lau whainga renga lea tua ia ola te malo le tau tala tu soi fua mai e mangwia. Praise the Lord. Ya, avisa pat se fa mo lunga vinga le tuan nei tai au. Sau kau ke ku lunga fa se mul mau ni tai au. Ke fa pe o la ka mi ke ku mai ngo. Ang sau ngo lo le fiong lu tena ko van. Ko lo ma lo ko ma lo fa de. Praise the Lord. Na to le o mana mai ona pai le yo fanua ia le ni tai au. Ya wale ta yo sauninga ia ngata foi le pa yo komiti fa foi ia tena ko van ia ngata foi le mafutanga ia ile ni tai au ia wau ia o vinsini te le ia olo ngafa nei mali e kalisia ia o nei mo nei vai tau au fa no manu ile atua
ia awa malama ia I se au ia na taita ia le lafu mamoe ia ua nei o lo tula'i lai le nei tae au e whai ai au masui o le kalesia ia ua nei o lea e lala tai le fionga le sentoa ia ponu suia ai le ngata I leo pa ia o le kalesia sa tau langona e tu se tasio tina matua po wo fo ia tina ia suva e whaise muli mau le nei tae au ai peitai ia ono ngase o le tino ia o le mafuanga le no watu e mai alu e whai le muli mau le la makanga fe vakunga I mea ia e ke muli mau ai le aso le uso ia suva ia olo malanga le tina ia vaiola o le tina ia e seta o lo maua pelo na malosi ia e lo toe ngafatia le tulai o tina ia aki tina ia masi ia e le ngata fo I lea ia o tina ia ngā uta o nisi mātutu o le whi auman ngā luenga le atua ia o nei o I lātou la na lātou nuti mea whātasi ia o nei o le mole mau le tina ia suva sa iai lava le tina ia suva le tau amata ino le nei ngā luenga ia o nei ia o tūlai mai ai le sunga whawhenga ia whalongo uo na susoo mai lea mo na tua ia le sunga ia Samuelu na uma lava ia le ngā luenga Samuelu po tua au suva ai ngā lue pea suva I nei ua tala angale na mai lo ke sau e whaaso atu pa ia mal mamalo tātou maftang o le mea la nai whaangalo ngata ili tina ia suva langa na uma ngā luenga ona tua a le o mai taimini o lo ngā lue pea le tina ia suva ia ua le foi na langona I nei tae au le whaalalo lalo le pa ia o a inga I se au nanga foi le tina ia suva au ia wa malie le malu nei wa malie foi le kalesia ia ua au wale au nanga le tina le ia suva mauti no foi wa fa malie ina le fina ngalo le atua ia wase au nanga le tina ia suva ia se o lava le sunga ia vi inga sunga ia longolongo o tautua pele tina ia suva se o lava se mato au na ia ngawa maunga le fatu amavaya tu nei o lo nga lue pea le tina ia suva I fina ngalo le atua o nisi nei o to finga na o ia ile nga lue le tina ia suva sa avea mo ofisa o le kalesia failo tusi ai le ngata foi le sa avea mateu o lo o se tina e fatua tua ina matari tonuina I tulanga fa pene ele ai se me numi ele ai se me fa le tonu pe a ona tula I suva sa o mo mai foi le tina ia suva o vea mo mateu tupe ia maltina ia eseta o se tina e fatua tua ina o suva a ia se me fa le tonu ele kai nga fe alo fa ia fa matalanga suva e fa ia ku sa suva le ai ele fa tau ngua me le e se sel me le o se tina e fatua tua ina ia ele ngata foi le sa avea foi ma tina taita ia le maftanga te loilo mai fanau le tina ia suva ele kai nga misi suva I fon talo I tae au mafiafi so se taimia matala no male tina ia vaiola fa matala mai le malu umani maftanga I nei po nya o nga pesi le kalesia ele umai maftanga le a suva mana iona no so ia e uma ko e fai nga kai le seka fa ula le ngai fai ai pespesenga matale kulele fa ko amo moli ia suva yo ya moi toto po wala ka se fulu lua ngari tas haleluya ia onisi nana o ale ngata fo ilea o le tinae e tatalo mole e kalisia o le situ langa na o fo iaila o nanga le tina ia suva sa vela ua male to faya mo toto ia o se tai ti a kono e to tonu fe au man nga luenga le atua ia ole fausia ino le nei malu ia na tala ina sai ai lavo le tina ia suva se ia mae ale le nga luenga pe no mon mawina le sunga Filipo ia le nei tai au ia e ile lato o foi pese la wa nga ia e o foi ke me fai la como mau e vala au wana to foi pese le o ngo fai ngo inga la ia la to foi pese o la me mai o no fala ia mo fape
pula au me mai la ai de o lo va ngai ai ko mo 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 ya man ko foi la lo ma ko mai au me mai Jesus amen ya nga faila le pes le tu fata singa le mtanga lu ngao tanga tamatu tu yo nga o ai foi ia la fai pese le o pese ai pese le mtanga lu nga ele misi suva lo tu atina me al mtanga lu nga fai ele tai ona misi suva iso se me fai male fai ai au masui o le kalisia yo ne mo molia tu ai le nga fa fa tele le pa ia ai nga lu ai ngata foi le to fai mai toto mal fana fa fa tele lo to lang sua ua misi seisi po tu to no fe au man ngaluenga le tu le tina matua ya suva fa umai ya upu ile ni ta yau ise mawe fa pe ma ta yo lo su malima va pe fa su mo lo amu ia le au na pe asau lo na li e maua mai o ia o fa pe ona fai e monio te fai atu yante auto e to fio ia e pule yana me leo ia suva ile ola fa va mai mauti no foi e tu sai mo muli mauli ni ta yau wa ya aolo tanto wali ono Yesu amen amen e whaafitai mo le avanoa. Tulai atu ma le avatele ani mi ngao. Wa le la mau asa whapenei. Tātou te le loa le me tupu anafi ma le me tupu le asa nei. Ai te tonu le nganga o lo o sila le tātou watua. O le whaitawa o tuspaia o lo tusi ai le kahakani ngoi a Sakaria. Perfecta. Waru malu wa ngungu wa vaai le angen. Sala po sala mo po wa ulu fia fo ye le nganga o le kua. E kai whaolinga whapenga se aka o lo nganga ngi ikula lesu. Langa o lo o ko pa ia maloko malu lewa o sila ku ye kopu kamari e o fa le suya malo lewa fio mai kalmai a o Paulo kupu nga fakau kupu Paulo ke malu ayo ku fio Samoa lewa le komo moko le ku la o ko pule le la o ko falo le Sika ama kongo fear nge kia. Sika ese nge kia. O va ai folinga mangi fungo la au. Waka kokele ma fuka ke lo kai. Ka kokele lol me sa wele ngaka mle ngaka. E o fo io ainga ma fanga mai la ko uma sa mai Amerika. Le vama mau lungo le ea kunga mau le elia le sami le me som kunga mau le lo so le au ke fa fe kai le kua le anga le leima le anga lofo le pui le fainga malanga I lungo le ea mal sam le o ka ko fe loi e uinga la maka maningi ma le au po luli ma le apong sa a umakua e yo kumolo fia ma le oli ngobo ka ko ma fuka fakas po ilala ia le inga le kua. Ni lius ka kalanga o kalabau le olanga. Fai visi mau kua lau le alu ke le kua a whapenga kupu mai le olanga. Lo swafa o Nick Bohanak. O le swafa le o mawhala ia o le swafa nga le tinao. Oa. Lo tamal palangi o le malingi. O lo wha mau I o was whanau mai Pennsylvania Philadelphia. O makua o loa fue luma fue kua po ke alu e saili pe ke le alu saili
I will go for my decision for se fa me no ma fa po le tonu sa kam fai kasi an me ngo mai lo loko mo lo nganga afa pengo wolo sa mo la ngolo kinga o ke fo sa mo la ngolo kinga a o kupu ku a lo kinga e o fo ko ingale sa o soli le ko filo sa o ko o sola ya sa mo le fanga o kulo lava al men fanga ko ingala o ma elele fe lo right samia ka vale le fe u makala le mo ko aselim ma ele ngasa o walu e ao ma kipi mai ku mo fa i fisi fa sipa ku le si avo le fa cafe la por e fa ye la ko fa ku ya sola monge a mai le upo le fa kai fa monge le ko ya ke fa monge fa kai eu fo i ko alo kinga ai ka kulolo ai ka oko pula la ngoko so fo o le kala la le su i me kau ame fa kau medi la yaso mo le makiva le la o le kala la le e a mai ala ua fa mangue le ko ya ke ai o kere lo po fele me o mave ni u po pe mo se ku pepe ngo au kere lo fo pe oi a o makua ma fo ma fa ma realize sale o lai si sila le ku ai fa pe a wa ia io mga ko ma fa ma se me vola le fa ingo finga ma ia ai o sila le ku fa kai ngai ko inga ma ngai lo makua fa pe fo si o kinga ngo lo sa waso ale lunga lo ulu fa mangea e lunga la fanga FIA e mo ba wakaia pe o sisi del fanga o e ko ngo si ma fanga kasi ar kenge ale a finge nengo fo mai ai li makama ya kasi kama wa fa pe ma bia le ku mo so fanga ma de langa wa mai maloki le se so ka ko ma mai da ia kulanga ngalo ngale sisi des ya ku ya ules ba ngol fanga lo ma ko ma wa sa mo sa ma fai po ya wa i le karese lo ka iki na o kilo ka iki lo langa pa kiso mai ao kama kiki makame me sa wa la lo langa ya sa ma fe lo in fai po ya wa i le sunga ya pe vele su e lutu o ia sa kausia le karese le como ka ha place ya wa i salo o kere lupo se kane se mo mua nga pengi o ke o se ya adwa lava ma ko fo mai sa mo fa wa ko ku mo ku ngo ye ai ko fo i ku sa o ka kalanga o kalvo le olanga ai de fes ko lua sa o seu i kwa mongo pa alam pa po sa o seu lupe kwa le ai ma se lupe mo pero se yo kilo i le kulangi le ka kamoe le kwa olo ale ka o mai no fale nga fulu el mo ko mai ngasa o uma e pampango i ngofo ai kwa olo ali ma putasi por o feo mo se ko vanga eu se ya ke o me ko pulu ka folo sa o ke ka pa ai ma ko o le mesa o le ko mo se o le nga o le makwa ke le lupe nga le nga pa a o mo fa ma fa si le vo e ia uso ku li malefo e ia ke o ku li malefo se le ele so o le vale e se ia ma o la kwala e seu mai le avo le uso kulima le foi po le kei o kulima le foi ya mo sa wala e mo mimika e sa kosi fa pele e mori mau le so fa pe o ma fa ma mo kir mai fa ngau le la ku se mo wa mange mo so
o pe sole o makwa ko o male fasinga na ba ya au ke fa kai na ve ele ko le seu na ingon fa fe au o ma ko so fa fe au wa ava pe pinya la ba ngale au ya kasala i lumo le ko ele fa ya ko la ko kama o fa misa le ai ko si le file mu ye pe o ko ya mo Paula vale malosi le kamangei e kosi lo walo ya le so loco le so fingalo foi al fingalo le kua le e fai fingalo le kua wa ka kongo ka ko ma mai le kua ka ko ya ve se foi le kua le lo ya ke ka ko e foi ngalo ngalo sunga le ka ka fa au le kalesia e winga mo mau Filippo ale e sa o ele mo nga ka ko e sa mo le la wo lo nge le ka e o le ngi o ka ngaka nge ngo ki ngai wa pa o ka lepe o le me ma ko mai ke o sa wa lo ko fo le really full time lo au ma mai ama lo ko ai amo sunga le ko ma mai o ki kilo a kwai o kala yo fa lo le o ka o ya Samuelu ma fale fai la ngai mo buvi a o ka nga ka yang ka amakan ngalo mo fa lo ngo i kala ngalo nga o ke mi ngali mo sa suem ole ngo nga mai ya ka ko ngi carpenters we all know o le mo le ma si me ko me fa be wa le ngai lo me o sa o ki ro sa lo pa fo la e ka mo pa ingi me le ma la mo ke fa be le tio o le pa lu e kama fa finga le sima a o ke le lo po fe o ye kama kanga nge la se ka le ko o ngai la Samuelu mo fa le au bai le au fa le ga me le me le o ela o ko mo e nge ka kala le o Filippo o ia ga ko ki ga a maka mai o e va le le po fa le nge sa o se mea e ke o mo fa mo sunga le ko ele kala mo o le kale sia la ka mo kale pe po kulo la au walo ka penga mai si ma uka me o mai o fenga lo papa ke ere kale sia o mai o la wala lo le sipo o ma o ku ia o so lu so ko lu ko i va kale pe sa mala wa ke mo fo mo ma fo afa pe o le ma le o ngi be ai se foi o la ko sa fo la o ia ko ya lu wa va ya me kan fai o la sala le kale pero fa kai le si le kale si mo ke o mai a bongi a fa ka mo fa mo ai le sa nga wa ngo fo le ka ave le ngalo e nga ka wa pela fia le scarfato o scarpello sa o le ko mo nga banga le lo ka fa ma via nga fo le ko le lo se le ala kalo le ala wo le kua fa ma me ma ke oi pe mo pe le mo ai ka oko i lunga la fa nga o pong fa nga wa ka ko ke de lo merga pe o nge kulanga o fo ya ke o e winga o nga pe o kangi se o makua o le kus pa yo nao ile o nga le me nge me mo sia mafkanga o ma ko le ko o ma le fa nga o kamkangi ango ia ure lo pe le menga ya eso ia pi pe le kwa o sai pero sai yo ya we ai e ke mo ma pe la e le fa fa mo fa ko ya pitani ya mangisi pe la sai fa ure mas fa ure fa ma ri o nge sefa ya eu me ne so le mo so ma ko ma fkanga ya o ke le ko bongi e fa blame pulo ai ai pe ngo fa ko do fio mo tua si o walo
Ya, le se foi au li ka mau va fenga e ka ko va fenga e ko ngano suba. Ya, fa mangalo mai ko ngai. Ya, so fa Yesu, manguia ka ko kaiau. Pato e whamu mawha mai sau pati pati. Au nofo a imo, wa ima whanongo longo, i mōre mau. E ma tua mau whare loto, whanga e tia fo i, ma fo whau. I te mau a e soi fo ni tina. She was a powerful lady. A servant of God, a mighty warrior. Marisa Lamo, e siri manatu o le tua, e oti ona tangata a mioto. She was one of those people. Being very uplifted by all the testimonies this morning. Half time, or toto. Or no matter no fear. Half time. Tei tō, mata me vo I, uso matua ngane. O tina whape, oka se ko tele. Oka se tō tele. O laki le momo o e vanga I aso I o e se urupe pampau. Alo ngem kwa mawhati ha o e pe a momo o e tamai. Praise the Lord. Ei o whionga matua, whionga su pokana mo mata mo fia. Me se whai mo mata mo fia whai na whai masui o ala mo whanau. Such powerful testimonies that I've heard this morning. Se la unga siri leo na au ngai a tia. Praise the Lord. Alu I tua mo ni mau yasa fo ia. O ulu ko inga mo. Mandena ia, kile ilo ingi mena mai sami a rufa no tala mai ngai. E iei mea na mai sami au makua mo, au mako pulang. Au angan mea ngau oile ua ulu au lai kiki mo o dao. Mo morfa. Au kipi a, se a korwa yaso ele koe pa ia se sere po se se malo fa solo a koe ia. Mea ngā kaula mei kaita. After famina to mon ngawa. E ri mo ka mari ki fa ya. Ki o ko fi mari ko mo kai. Fa no ka o le o pe mon mo ki ro po ai. A o po nga fa mo ma o man ko o au ko lo fa no ke le la ko fa mo ka la yo la ko ko. A wa u ya. O pe pa. Ni si le me ma ngai ro fa no. Praise the Lord. Anyway, la ku o ka la I e whaile si waenga lea. Ia, sila mo mai mo sunga whawhenga. Ia ngā wā monga, ia mai Amerika. Lasa fia sina ia sunga. Whaka ia tono lava noa, ua tō ina moa, ia awase, mori maure, soi fu au no tina ya suba ole a mata no lotu atu tatu e kale siele dalso mo fitu ia fala ina la mata ina rivers fu ia o te lotu atu anga lo na lue tina ya suba e fai mateu tupe I te tono le kale sia ole la tu ofisa la valea male tina ya e seta ai mese sunga whawhena ina ia fiso. O la tui a pena vima tau ia ere sunga vi ia sunga ia o se tangata sa pe whamoe ia e whai au i e whai valea ia o le te woloa I te tono le whai mani ngā ruenga ne atua. Te re wahenga ngā ruenga sa ngā rue sua sa ngā rue whai le mawhtanga tina o se taitai. Ia I te tono le mawhtanga tina, ia I lana fwoi te ina na nāwai tau,
ia la ai foi le mapopo ma le lelei o le mafutanga tina ia suo te mana tuaina le teimina au taua mata ngā luenga o le whalsa sai ringa tupe o le whalsa ia tō tere nei tina mana i ta mātutua o le kālesia se ia o lalala tina ia suo ia i ngā tūng nei muri ma a vane foi ale mafutanga ka maru ngafa ma tau sa i nimo tupe tau whai e le whalsa o e ni le ngata i whai ngō papiu mo moe le pōa o ina i le ao o isi teimi e whaatimu malaina ia ono tau sa i nimo o se leni ia awale tau whai ngō le whalsa po le mano le atua o e ni o nisi le matau sa i ni ngā tupe mana tua i pia tina i asuwa ma nisi o tina mātutua o le kālesia o le teimi na matau a ngai ai ta lawa ti apa ma ame fua i o THCV momo e uia no mato i noa le te tere di tupe momo mai peita i ane o loto ki ngā ia ma ki ngā ia supa o le tūre ino le autalo vōma le kālesia i so se mea o no mau se tupe mai ulawanga whaile malanga ma malanga i whafoia tina ia sua ma tina whea vai ma whai alma whatua ngata whoi bea ia o nisi o le autalo vōma mo sa i ringa se leni o le to e ngā loto au auna leo tina i lona teimi o le tūre ingo i mātou nga i ona whai o na wha uma le ala po le mila o le atua so e le tau buri mawina so i whunga me ola au auna tina i asuka o na e tau tala na ngā ruenga e mori maua na mea na whai o lona o na tu ngā atu i whi auma na ngā ruenga o sua foi o se whai a o ngā sā te mana tua le teimi ao whai a ngoma upi e whiwhiwhi a sua o longa leo ai mātou te loa le whai a o ngai e nā mai te tonu o nā lofa e a o hao o nā lofa ai o isi ngā teimi mau te mai mana tua inai le ngate i le autalo voa le mātou kiseo ia isa mātou pokarama ua e whawhiawhia ngai mātou whai a o ia po le meko le autalo voa no mātou umare loto le mātou ore masu wawa ai mako tiri o i whangatome e ave e mātou masianga mātou mafnofo i le tanale peki i tia fwere awhia ia ma whai ele ai e tiri ia ma tūlanga whapena o le meto tia na ia whaongai ngai na ia ma whai o na ofingo fia le upo le atua so orisi lea whai a o ngā sāte leso na sawa ia i lo foi o langa i teimi na tau a mata mai ai ma whaafai lele o langa i te tongo le whi alma ngā ruenga ne atua e o lawa i tū langa o tala inga a le alusu mai tala ia e ngaru rue manisi o ti ngāo le kālesia e tā pena se tau mafutanga e whaatare e au tala ale ai ia o la tau e tō tuturi ma te talo e manu e mana tu ai e o lo sabaria le ala o no le finangalo o le ari o le tantono to tero i la toa ua leo i ai le kālesia ma nisi ua whailani wholonga ma to te ia sa pai ai le soifua me lo langa ua uno suma i o lanto mora langa orisi lea whaiva po orisi lea me mana tua i pea tina i asu vai ai no i me nisi o tangata o le kālesia ua tau le vaia i au nā alu le e o suva o isi tei i o whaatasi suva ma ta mai a mai toto i o e asi e o e whamanosi me tangata o le vaia ia ma a mai le ti tonga le whea au mani ngā rue ngā le atua o tina i asuva o lisi lea tina ta talo whaitawino se tasi o fita te talo le kālesia nei lo mātutua ia whaatasi e rama tina i asuva tangata e fia e o mai le manu tā pua'i o le atua ma tō tutumi e whata atu le kālesia le au whai ngā ruenga au a inga ma whanau turi rai na mafu ai o na losi ma ona le kālesia natei
langa sa i tangata na ofu ino la to wonga to tuli ma tau istasio o aso na fai ta tinonga tamaya mo toto fa mai langa me mata ngo fio le ulu fane me le mano le atua o lo to tuli tangata ma mana nu e tatano i le e pe foringa mai na o iai le mori mau le avaenga i o langa o tamaya mo toto si fai sa tau ai le wao suwa ma ma tamaya mo toto lisi le a meo te sa o mai tau wina ya su e ui ya ina pisi i mea fai o le kalesia ai le ma fai o na ngalo lo na taimi lo na aina pe mātou te fai barbecue po ani mea le loto e fai e oro te me alo i suwa ma no suwa so wana fai si mea ai a toina so wana si aki po waa mai ngā luena a toina so iai i ana alo na loto i ngā luena ai le au ese alo na loto i lona aina te alo te me tana noa lana suwa i le manatu na iai na ngate si olo to lua lana whanau i to tonu al whaotanga te manitua stasio asona wala au inga ia oe wala au lia ia oe tamaya mo toto ma suma mo whapai ano si tasio la pasi o umona whau ona o whai atu le tamaya mo toto o le umi ona iai o le pisimisi ma le mangui o le pisimisi e o mai temine ona masalo e o mai tau o le whai pasi tuwai ane ma umi ne o lo i ni tola mu ka sa mo ta mai a mo toto o lo tala ni pai a mo toto o tuli mai ma lo i mata o suva na tau ave ina le pisi nisi ma lo aina o lo na fatu atua ma lo i mata ma ringi le atua i ne aso ma le aso ia na fua i o na umi le pisi nisi na fua i o na manuia te tono le aina ai o te tono le fiafianga le tina ina wa alewa ma lo sita mai a mai toto o na lue wa au sa nga lue foi tu lango le tofi ti a kono ina wa fai foi ta mama fa mamianga te tono fe au ma nga le nga le tu so e moni na le po tu spaia e le se mea fa le au nga no tato tauti nga ile e si la fia le tuo tato tu di mai e si la fia le tuo tato lo fo e si la fia le tuo tato not ole fia na le aide so fu au ona ti mai a su ole te mana tuo ti mai a su e pe o se ti nai si to lo e o su e pe o sa tama sa mo wa sa mo e fai mea ma ti nai a yo ka asu ia e pila wata masanya toi foi mata ita ina wa ia pe wata fati nga toi foi a suba ngata ia ongole o temi o lae na fati nga ia si o togo ma mo e ma stanga ma na ngata ia o temi o temi e fai inga luenga po me no ai ngata te ila mai le afia ta mamo toto masuba a no si tupe e a fiatu o se pusa moa mo le pusa piso o vako ni me a se nga luenga o vako ni me kausi ia ma ua le temi o iei nga luenga le atua e le whaangalo inga le nga luenga le lei o le tingai a supa ma o se uru ngā rifo e whai no whamaniane le roki o nga e vaina e ti e to lua ala ua na ta amane e o e fia i whale ainga matu lana whapena ia ale ua āmia le atuatina ia o se mori mau toa tele tangata na whaamanu e ina te tonu fwoi toa tele tangata ua mawhai o na tau maua i whaamoe moe lea i leo le whaamau o na o se ngā nuenga na whai a tina toa tele tangata o tu mau ngā i ngā nuenga tangata ngā Yesua. So lea la ua whaamanawe lea tua lana ngā ruenga. Ia awa tūlai mai nisi o toa o tala le lei.
ia sa o ngā i e tina ia sua. Ia, laus, ta māme toke mat whanau, tō sila fia le loto tina ia te o tō. O lana Yesu malana whao tama. O longa lea no tainga, ina ia mawhai, o la tō mafuta ma tō e whatasi mai ia, ina manuia i leo lai whana wāu. Uso ma tua ngane o tina ia su, ia tālo ia. Maore, nganga ma whana ma le while mu mai lea tua. Ia, anga leile tua e losu ma si whauri sini ma tua. Ia, me se fōi lea ria whale ono, ma whatua ma kātua kare sia. Ia, ia nganga whana o lea ri. Maua le while mu, ia, maua lunga se vi ma lea tua le ni. Mele nei fiafi ma le aso fia o le tina i asu ono Yesu alofa tele mo o tō e tātou e kare sia pele ta mai a mai toto ma le whanau ono le suafo Yesu amen la whao matu le mo le mau ia isi tama e video a lea ma salo le mo le mau mo le muli a lea tina i asu e tātou whasau le la e whanongolongo i ai ia i rana tau tinonga, whamanu ia tele lea tua, ina ia whiawhi ana Yesu. Amen. Tanata, o se tanata i ato tua, tano whaitea ia mahua ma whana malamo fio no whanaora, whātai. In Jesus' name. to e whaamu mafa mai nau pati pati after tere sunga e whengainga ia ngā wahamu e nei mo ni mau mata mo fia tere mo nei nau o tō maua le ngana whaanga i tia ono e mo ni mau le sunga e whengainga sa mafuta fo ina au ona e tina ia ia sunga i nei tau sanga i tere whengi whaamu ianga ia i tātou ua ia tere lupu e se whapito le kanisi ia tēnā mona o mai a tātou mo le mau mana o e sisi o le ainga tō e whimina a whaisa mo le mau tō le pēna manoa ane ai ia o le mona whai u tātou sa mea a ki tāsa mai i tātou pēn whain tātou tō lai whaktasi mai su tātou pese lea ia nā tūro le tā mai ala tāra whai u sui o ainga o le sunga te te iau au o le tātou kare sia mare te te ili langi ator sunga ia e whatu ni pasa o la a whai mare te sa winga i unga ori o sanga le tu mau le tu mau Hallelujah Then sings my soul
e sili sili lava oe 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 e sili sili lava oe. Hallelujah. Thank you, Jesus. We are Hallelujah. Matu muina matu fia mana whanga e tia. Jesus. I lava o na tō sauringa le tua. Olo la ngona pere no tō mawhitia o la mawhitama o sia. E pe chai matu te le whano nora o api o nise le aisi whamoe moe. Ua olo i aile whamoe moe ola o le te usiana. O le oti lalulang nei e le o se ngata anga le po se puta anga. A o se la sanga. E uru whale atuai au kukona. I lau fia fia o umana e Souvenir mo e alo lofa i ate o e peo na ta ua lau tu spaya. I le i vai mata i le i whalonga taninga le i o i loto tangata. Mea sili sili wale mata mo fia o e Souvenir mo e alo lofa i ate o e. Souvenir o stangata. Ngā lofa i ate o e. Ngā au oula i ate o e. Sa pele o e i ate ia i lona o langa au oula. Wha maunia i lona soifua le atu ai. Whawhitai, i whaatai inga le lei, ma le fua lea ua ia whaatatia. Mō le ta māu, ma le whanau, mai tupu mai a te ia, mai se ki tonu ora ua kāre se pere ia ua nei, mai mātou uma ua whanga poto, i le nei tu aso, mātou te whaamawai atu i lona tino, ai le ngalo i o mātou loto, ana ngā luenga o whaia le tua, o ai muri mai a mātou ngā luenga ia i mātou le tua. O le talo le nei tua sa whamaruia i fufuanga o te toi o le nei aso. E le mai a sauringa le tua se teimi o lunga whapena o na mātou whatasi ai i lunga o lona. Ori sanga le tu mau e whatani ai le aso le tua. E iri ai le pū le tua ma toi whaso tai atu i ate oi. I la tau o lo ola ma te toi. Ia meise e na maari liu o lo whapena o na maari liu ia Iesu ke viso le li ima le whaona. Tu mamoi lunga o lo whanau e lo whatuna o ele tu si ese lo mātou tama. Ia lo whasa iri oi ke viso Iesu lo mātou o li mo lo mātou whaola. O le na tu ua le mamaru si ese mo le mātou mo whio le langi a e whio mai e sa ili whaola i le na le ilo iai o mātou tangata. Le mawhutanga whana pēr mo oia nganga pa ia lo mātou o li mo lo mātou whaola. And all of God's people will say, Amen and Amen. Tātou alana mai lalo whawhitai tu nātou nea mano Jesu ai. Okay, ulai malanganga pararo ni kai fo. Pakuro waku le sunga te tai. Malu po ngisi o ngale kuo ka ko kasi ngai kai au. Pakuro ko foi ni yo ngalu kengo ko vanga. O le pengo fo le apulu. Pa io ainga. Pakuro ko foi. Iku kele me ku ka langi ngai yasu. Wale sa unga maka kapo nga. Pakuro ko foi. Le langi lea. Le langi fa singo le fianga sa usoli. Le langi fa singo le sumal tua. Ali il fa le ono. Pe kala nga mo lunga ya pa pam ku fanga. Ya mal malu lang sa lua. Le langi foi fa singo. Le fianga mo pukasi. Kei ngalo kom ngo fanga. Angalo i fali. Wa olo ngo fali sukulu ai bok. Ya, pada fama le malu la muserua. La faia lo leo mo fonga ko moni, pa ia wainga. E waku se, wa kai mo fama lo. Lo sunga tai tai.
Pa pe fo ngisi ole. Ma malu. Vai te au nges. Ile upu fale I au. Upu kam kau. Upu fa ma fanga ngi yasu. La unga longa fionga pa ia. Ia, kang yo lo fo de kua. Vai pe de lo man malosi. Le mau e kele. Wa foi le fanga inga la ma moi. Moi e kele ngi anga sikele. I kau kua I longa malo. Ia, e le manga ku pai o ainga. A mai en ngisa nga. Ia nga mori e le ka ku kinga I lao ma fata. E lua I kula e ko kwai. E la I mononga ainga. Ma malu la fia. Ia, wa saungia poile. Ma malu le kalitsia. Se malu le kaya. Te a mai e le ngisa nga. Ia, sau skemi nga fa umako so mako famklanga. Wale nge yasu mo fa moi fa chai. Tato o e fa pe sai lo fonga. Hashtag. Ya, fa kaya ko ngi pa ir kaya. Fa malu da no te tai le soninga. Ya, ole ula yak. Ya il kan konga ya. Ole o mo ku le vasal su nga ula la ku papa pe o kala e fa ya kala le maria la lo ku ya ku. O vai fo ile fa nga u sa Afrika fa ko le nga li fa ku la kawa. Ya pa ia mama malu le ngai kaya. E lo kan konga o ke fa ku lo fo ile usuma ke ka ya wa la langi. Ia por kai kai fo yo ka ko Samoa ma pa ia ko miki fa foi. Mamalu kama fa sau pa ia le langi. Wa fia ma poko ila loi for ngai man. Ai mai se pa ia ainga ngalua. Pa ia la vale ile. La fia ngai pango e fia ai mangwa ma bukas. Suai kei mangwalo suai makua mo fangau. Angwalo fale. Kalenga ya ke kwa olo le fale nga fulu ia le mo. Pa ia lo ko fa ma mamalu la ngi selu. Pa ia la vale la fia ngei pai upo ma pai la e fia insa o soli makua ia li fau ka mai ku makanga sua ia le faleo mai polo pui fklenga ya papa e luam ku fang mau pu de la ngi salu a le ala ku la in ngei kayao ia e fai ma fonga ka mo le sunga ar fia ngai le e mai sel fkua ya linda male mamalu ile mafkanga kinga fa malulu aku se kam fai mai le fai kewa ki ngari ngai kayao malo wava male fa alo ya ole la saungi mai le mafkanga ki nga e moli mai o la ko lo fa anga moli po mo so la ko ki nga le anga pele ki nga le o la ko loko ya wa saungi mai ka ko mafkanga ya anga mai loa Ai ka ko fa mo ngi kai o ka nga pa yo ainga. Ka ko fia. Ya ali o mai mafta ngatina e fala loaku I lo fiong tua manai tua la inga. Ile nganga fa pe fa te ai ya fungalau e lunga ya ma tai le e sei talan pulsa si mai moam si silem fatofan maftanga atinai ne o fioanga so la to so la tu ne la lang le te ala o toi ni te tolua a veces te fungala taile a fuelo tua ya matua tu I aole oi se tacho tu la fale ngafa le tulanga ya tausili ma fa fo ile il matua sa te mi fai upu fai tala e winga le ie malo fa lalo fa tai yeah
Ia ke lo le wa matu atu le whakeu o tina e moli atu te utusi lea. Ia e whai o la tō lo whaanga. Ia isi o la tō tina ia Souvenir le nei tu aso. Soafa Yesu. Amen. Ia whaia ni te ina wa sui whatawale. Ole inga. E moni atu whatai le maftanga tina, Plistene, su Plistene, Malolo Fisa, tau whatupu, tau whatamani, teu whungana au ia palangi o tau. Au iai no tina. Kule lea whaftai, tato whela este mulmuri, Alo whatai. E ese, moas, tawai no tato te minea, ma neia tato te minea, kam whai, wera le, kilo na umi foi na kako foi kala ia na le mani, ai, tina, maftanga tina e oto, no nei whelo me ei, ia na whaua ore tato proclama mole. Tula ya tu malfaro pa ia lau whainga ruenga. Ia o lewa tāpena tua ia mun pa ia lau whainga ruenga. Ia roa ngai mai tātou uma ia whama vai le tina ia suwa. Ia o kai o, ia o le whanau mene ai ngai tai o, ia o tātou ia le pa ia le kanisia. Ia roa maua le avano le leine ia whama vai le tina ia suwa. Ia whamle mole lava mele nganga whaaloalo ia sunga whawhenenga ia lewa sua tuitua ili. Pito le ia lewa tāpena i whaile kanisia. Ia wase maru tai au i tātou anga ia toile tai whamle mole ono lo whaaloalo whawhetai. Ya, le ava mal falo ya paia le kanisia ya le musaudia le feite wale. Ya usu mo tofa fine le. Tina ya Souvenir, o mai no.
au pes madia pele tsa ya Souvenir foi malu le tinama o su tu fa fine tu si fa tava ne wa fote mo le ngama tem aga le da tsua tsoenga mane tu sai fu mane ma fa tsa ira na
Bye. So teman-teman semua percaya pada eso pues ya Meron ka.
Boleh fora susu. Tak ikut orang ini kak ini dah hari tu. Merang kau iya orang kau. Nak keluar dia apa ada yang mas. Semua makan kawan. Ikat ini memang apa? Cocok. Nah. Boleh latih game mana bu? Boleh latih game di kina di lang bu. Luar ada punya lah. Hah? Leader kamu bilang orang fan. Ya, aku lepas ia nak buat. Ayah saya film tu nak pesen, kan ya, dan boleh yang ni. Boleh kan pesen awal kan. Ya, pada apa kau? Jadi final lah, sulit tak?
Facebook. Que hay kalau hawani ya na review of hawani ya tawi ya sa mino ke solo lo kalau solo lo ya solo lo maka ya kenge mai pakasaka wes ai go okay so lua fe lua lima leta laua maua sebaua esola noi matai le matui le alofa o teu sua ia le e awa no i le tina pele tuoa ai mai se o ai ngato ate e awe tua mo tu sia le mafuta tu valia ya banuia no malanga ia bawas na fana ile laki se aso todo veno
Maya ka ua. Ale o mai ai lunga wala ka mala ua. Lava ka ua e te. Le manu tangi e uata i tamilo. E o se ta, mai o se lo. Televise Bohanak Oiwa Tunasia Awele lupe Payo Nakwa Le anawa Elele atu Mato esa Seyo wasia Mama Ponai, Aweta Sie, Tafia, Luneia, Aweta Sie, Tafia, Luneia, Engo Pese, Ya, ela faz muito mal. Eu, tá? Cái lúc mà trốn có quá ngoài đúng ngôi rồi. O te patulau le paia o le launiu sailua. Le afia o le mauputasi. O le tama pasau asua ma le vai whanua. Koko mai tulangi, itu au ma la taua. Susu tei ma no alo ma tama whanau. Le fio le toalii ma le sao soalii. A whawhio tapa au ma ainga. A ni mai le tau whātu a olo. O le na whale anga fulu iai le motu. Le whale whā ma le whetalainga i le launiu ma sairua. O te tūlai ma le wha alo alo. Tau talfo i ma le wha e te ete. I le suai o whawhia ngainga taulangi ma o la tau whalitua. A wao whio ia o le langi, o le ai mo salvi. E fia whasoa se mo le mau. Nei tau wilo, pe tau mate mailo, nei tangata. E te tau na motu le pā a o i doa. O lo ingoa Jasmine, mele tala lotu. Whai malanga mai, ma le uso lea e matawhewhe e savali mai lumai. Magnolia, tui o le rosa, tala lotu. O ma ua ma le uso lea, o ni alo ko whanau e whaasino. Ya sia oa, tasi, mata ese, tala lotu. Original! OG. Mai pango. America Samoa. E ai la le kalamalia la le ke fia. Fai wa ki nge ke ila wa sele. Te pa mo la manga le ka wa nge. Saban mai la mai ke fefe, saban mai Aku sama mai le la. Ia, sila mai muka kena, mau maleu salea. Apa ai mai,
Nge ke whapea, o ai o maa ue makua. Ia, o mai kai le makua, ai makawhewhe ia. Ia. Erika magi ala i ula kuwhasoi ngā kula lea. A ko wa ai mai makantanga i mai a maa ue le usolea. Ole tinale, oto ile tinapeleina, mama. O lona tina, langi mau. O le tua whawhine, o le matama, o le mea le te whai atu ai, lotama, sia oa, original i pampango, lea fua mai le au, sia oa lea makaese. Ma aina o kou, ya maua ma le uso lea, first cousin maua ma le makua lea, maua ma le uso lea, wa lea uso malaia, e o foi lá le kovanga o ko malik Samoa ka songa ma oh girl yes ato pulu la wai palo melo mal ia o aso boy ia le ko inga lea e vai melo ia e a wesa foi no ia sengi ia le aso la leo ma fa ka nyo fa le ai lo sa no ia o se la kala ia, o mawhai malanga mai e Oli mawinga ma sapsapai le aso fia o le maki ngā pele Souvenir mama ia, se koe anu lai kua se moli mau I le tina pele o le maa kukua e o le tina sa tau muli lona alufa ia I maa ua le uso I le mawai atu le ola le matama o ma le loko le ale me ua alu ai le matina matoe ave I maa ua ai sa tatau na ma ngulkolama maa ua I pangapang ai peita I ane o le tina lea sa tau muli pea lona alufa e Su e kofeo ia I maa ua ia, o moa mai maa ua I Upoti moa mai maa ua I Savai ma Apolina ma Mangongo ma Sosial ala kama ia Ua makifikau I ngai la male tina pile ina lea. Ua whai aku I lau ki ngā. Oai lea. Lea tina e tabu moni mai su e. Sau so o I a oe ma. Wow, fesi lea whai tina lea. E se lo nau lele. E se lo nau lele. Ole maa nai o lona lau ulu. Ai, whamai lau tina. Oi, o lai sau e sini mai Haftana tinga wa sa matoro tu mo fayala le kalesia la lea o Assembly of God. Oh, okay. Emo yenga kal. Ia. Wa lwa. Ele umala wa ile le tina lea o kamul muli ai au lai faisa kala ko ide e kawa mai le lokinga ia mamu mulu akwa o wa mola emo como mulu a fo le pafinga le tinane o ola ile sia susa o la fo kinale ma pai lokinga fa mo le mulu o fa pelo le la mo ngela mai kauna ile le soka ina le tinale malo kinale fanye
O wan rola, mau ile pulau. O ai era fale kuasa mo wale pulau la ka kia ile. Befo ka pa an wan pulau. O wan lo fa apem pa kala la wo fale la kal moanga. Ai lo ilo na ke pula ke kama imos fa apem. Wala wo me ka wa le fa kala le fa I ko le ale nyale ka mulmule kwa kinale ilo kinga. O fa lo ngela. O le fa kala ale a suba ilo kinga. Mona nge ya susa ai lo fa ya. Au mai nga yo ke. Fa mo le ya. Ma dia mai lo fa mai nga yo ke. Apelo. Okay. Ale foi fa mai lo kinga ole. Ole ai kalonga le ya suba ya ye le mafka kinga. Oh, okay. Uma pessoa nem lá ele passa. Uma coisa olha que me lá olha mas que não foi uma coisa nem lá ele passa fazer ok. Lá o ninja ainda lá lo estou lá aí. Uma coisa lá ele passa o louco ele aule ele kinga. Vamos com a minha sussa. Lá me ele ai. É mau kaya. Ya, mam, oi, le tina le tamu mulher que oi. Le ayo le mo fa pia, au que se so que polo, esse não vai calma no calma. Au lo vaya le o la no que fia e sue ma fia do ma. Le fia do no so. Ya ayo que so lo si le calma le. Ya pe fo la mo mau le fai como el ka pasa. Ela kiki ai kau kalkala ia aina pessoa. Ia o papel ai não é que não ainda olha saco com aula com faz com lo pode fazer coisa. Mas como ele como le faz dua kalau wang ma falo ma faz kala tinalia. O ma o ngai o ke. Olha sa ele mele ku pui. Ia o malingi lo makam fa o fai mai lo kinga. Ia o le kinga ia. Ia o lo ma ko finge o lo ma o le famele fam ka lo kinga. Ia wale le ia la ngai se ka o pue sala poilo mo pulo ia ka ko ma kampo. Ka ia okay, fa mai le fam ka la lo kinga. Ia o le kinga e moli mai. O lo kinga o le kwa finge o lo kama o faku kasi makua fa fe wa ma lo ka mai nga o ka ia wala nga la wa lo ma fa lang na o la sa wa si finge kuri ma si kinga kuri ma o ma ki aku ile I lo fa le se me fa pe nga ke mali la ye ma ia wala le wa ma o mai la ile le se sa so o fai kala lola ya le ke la le la kao pa o ngi fai so ko la kiki ke fo fa sa la kao ia wa ma oi ya li ie pe o ba ai se fale o se ole la le pasa mo le palace ia ole palace o ba ai ia ua o mai le se me ka o se o se sa wa nga ke fa sa o mai se me o fa pe fa oi ila ngai sami man e ma ngai ele ila mai pe o kai ya nga o la te le fale a o ka fe ia ole palace le me la ku mai ai ya nga mai ya ku a o ka fe o ia mo foi le ke ni a le ia sa vale mai male ka ma a o mo le pa nang no le pa nang ai lo foi kala wa uso, kaklo lo uso. Ai kakwa wa ulei lo fa senga. Ya. O mai la fa ma foi. Kasi ma kuku ane ya ma ki fa be. Wa ulei lo le. Ya, foi ne la I shokingalia. Olha,
kamu ule pa mai laku. Ai malingi o maloi maka. Ua opo ma ua. Ua lulu fa te ma ua le ma fai no mulo malingi. La kamole I foa la kia ai ngasu sa la e opo. Malingi no I maka I pokongo le poko ma. Ape oi ya okay. Fa mai se mo ka kome ai nga ka kalmoana ia dia. Ia e mo fa me ai wa. Mo dia. Ai fai ama o milai fa lo fa kala la mai le ya ko ya o mo fa o su e nga la le lo ko le. Ia ko fa kala mai ko fa mai. Ole mapa e masa fai ile la uma dessa força kamar kamar le mon mag uma le fai mai aya fa pia sa fai le Nga kala lo kinga maloka ma asi kuangange esele pele esele pele imako kinga esele pele o kamai no kinga ele ngaka ile osa osa kama e pele le ngoa pao kama peleinga sa kaukua maserve le malo sa le nevi afulan kaukua lua balu kau sama serve ya lua besar osa kama kay folan pa makalanga sa fai komol alman wala lingi kayaw Esau é a mãe, só se meia mãe lá com cufa. A alu foi cufa. Você que a mãe pele no papão, olha mele, foi mais de tinalha, foi le com a cala, água que engano la fama mole ya o co. Olha mele, o feme que no ai, é folo. Marco faco, o ver meu roiai. Oh, ok. Olha meu comado, foi foquinha. Olha minha cuco. Mas olha calangan ali para mai, porque malo é dele. Aí saiu lima se fulu sampi kausano. E aí fiado le loma polo. E olha na que me olha lele quem kiki lauli. Sau mai polu, la kau sepelu lionga. Ia e, porque minha luas por kau sana, ia menga le me fape ai. Ia. Mam. Pakai na lofa, lo wanga le lei. Ele me fala o fala o pia oi. Wanga malu, paula la kala, te fafonga uma, pangpango ma, aua, skinga como ele alofa, pulau lava, te kafka ngei, pulau lo suafa mamalu Yesu, pa ia mo silsi desse, ala faya pen ngei kala ikinga lea, o ai
Yesu ya kau. Ai pe. Oh Yesu. Lava pai lo kala sia love sia love. Samir. Mama, oh Yesu. Lawa pa Yesu pai lo kala. Mangalo po pai lo kala alo pai ko mama oh Yesu. Lawa lang ako. Lo ka muli. Sua maua po fiai ai. Sua maua po polo. Oh, fe. Ai fa kai ma. Mea uma sai faya. Umanguya maainga. Waingu. Lolo ko mlawang lei. Asawiya na alu. Tuku mai leli. Ngofang pa iya bunga. Manguya ng malang alek ko for mai. Kalau paangan mo mai foi. Shokinga. Yasi. Lele bye. Kamlok. Mo oe. Kai mo mea uma. Manguya lang malang alek ko for mai. Love you mom forever. Love you. That's what really hurts me. I thank you very, very much for keeping up the fat Samoa, a loyal Samoa. Okay, surprise little grandson there, Curtis, my military. Now, all I'm saying, Samoa, that's all I'm yeah, that's it. With all my sisters, they are close side.
Like I said, ele como acabou de confessar. E pega essa minha filha, o que sabe qual. E eu não vou para o lona a veia ou mana a veia. Faximo, mas é mana o sujeito o pouco o ia agora, o ia ver para cá, o ia ferida you know what? Ya o a simple eu o que ele mana o veia, ele não me vê com calma, ya. E para mais eu sou ya. Saya family na kayo wala kay ko look why o maofa mawal pala ni pa na ni me pa pinay you know e si po ama ko kapala kay pai pe ao e yana si get ni pero sa wa kumba me na ya yo o se vai ate o le shoe tree e yana ko na se vai na le ni e ka wa se vai Cinderella. Yes, ya, se vaya que yo se da lo que va, mao con eso, se acabó se va se va se ahora de ahí de una olla para el más para con cada el seguir, ya, humana o coisa o veracas, so, vai me sai, eu faço se vai. Yang saya unai why, you know, I walk out, you boleh lupa feel, or what you left for. Yeah, make the story short. My one sama performance makanya what we were there for almost 40 years. Kawayo na magkakenge ko man. Nasa kaya ya wai ko wala pa nang ko si Maro. O ngela kaya na mo ba yan? Yeah, we feel like we gotta go. Mana awat ng postcard. If I'm out, let's see what pa. Yang nga yang mamamugay doy yang we kamawan nakikipia yang what. Ay magoy doy yang what. We oy ikatphobia. Ay leunya ay COVID no niya. Wow. COVID kaya ya boleh pa yang elang ni lokwa na makolok pa ni Christian school na wala pa na yan ila lokwa naman lokwa ya 2 months 3 months o bago ya ako ka sa leon ni lokwa ko na ko ay ni siya so pero kau ya sibuk samo eleyan samo tingam ko idala pa ito yan ay wala sa mau rola ni Sentile di Pittsburgh 6 months in my na ay kayo puta kayo ule loku wale nisfay di alkemin na maway associate pastor ng para hindi na kayo di Masuway nila sa pagkawa, kiko pa may magkakaya. Wamaya ka umay kumalewa o iya for the time being. But at the same time, kung paano umaywa, wala yan ma-shows, payo makano na makwento pa umalo na ko, if anytime I'm in trouble, tawag ka sa ako yan na orin, kung silos. Yeah, I gave you a pulo lang nila what is it? What coping in my way at the same time. What umayela, what can you I think the first time na umaya coping in my umay. Can you go on and say, okay, maliwo show, kasi niyo mua. Yeah. Bailo kaya mali. Umawa before you told us umawa lahat pero niya dahil sila pinaregi kufanya mako kwamba amao ausisho usoro mbele o kali konfo no ma ya mena na mama ya ndio yenye kuna na mama kusina uma pela kala kwa kusisi na mawa na ukagale sana na masem ya masho kwa nile ya bisia mako maijo ya olemea ela sawa ela consista yo ya ma por campana e cada loco por fa por fialo ya uwa ya no ya uwa ya no ya uwa na veces se vaya
But right now, if I can wish I could go to America, more than me, I can go see a twine, a fire twine, very late. Olha para cair yoga o como yoga meio na vai o lende uma yoga o como olha para na lá nem coisa ya para ficar eu uso and I got o wa mai mako mai eu mai não na ko ele se sabe kasi se eu ponga me para ficar o mo mai se ponga ele o lopa para saber for over 20-30 years, that's how we were taught. Paulo ele vivia ya na lema que kana fa kasi dia no vacina ya pu na lema fa kana na u na vena ai ma pla no la u fa ya al fasiri ya kuwaku boka mau marabai ali eu fui kinga na ka o ko fasiri ai o ki kan mai e que não foi mais ma fa gai o fasiri ya vale de Why do you want Ora about the lady? The city don't count the Lima. But city not. Kali I what I so for work or coast, 50 kilo ya no. Pai era mama. Ora que mo wow. Ya, por city man pega kokai. Babu kiwa pega. Kai mo pode o makan. Ya, maguia ka pawaso. Dai, ya au ka mo mo de ko pa ya ko ko ka pa ina. Ya le yo ma ka so ro mai e pa ma mai ka kula. E ninguém. Ya na ma pa ra. Mereka kuat apa-apa.
Thank you.
Kini ma Yesu wa mo kile le o fo ni o vai. Sa ta mo ngefu lo vai. Mo na fakia me kina ina mai la ki. Awo la ko me ka kana farmai ma ko pa ai e mo ko kilo ye. Ko ko figa kam kana mo kwa Aure lei a sua nele o vai de pe na mo ko yo ko ni ka su ala i mo ka sa la ele scalfato po scala per ele scala ka pase e po scala a le o vai a su ni ko na vai ya e mi va lo bu le manga ni ma me o ai o ka ko mama mo la ya la timo o ka keso Olha por favor, pensa, eu agora vou e o preto amava, e eu estava na rua, o lofa, o andando chuva, mas cai, santo mal, mas tudo é
ia ka bukaya ki o mai le sunga lu ke no vanga pole yo ma pole tua e ngange so por pupu mo so moro se vai yesu no kala ma para ro na ba kai nai ku ai na e la por mori so ka ku nga no mo ro sanga mal ya a umo vai la en ka ku na rakwai kakina yang kue kapu pakasi melengi ba mai ada di kapas kalau ngapa paran kotai Oma ya ve no como como le vai kana no kusia o el caso de la uskai ai na pe la uskai de show ai ya na ka ko mo lo ko yo ko mai era na e fai sikaria o afu sikale pe ni boka ko maru ka ngai ko yo na fai na ko ya la facción ai ai pero Open the page. Put it inside. Open it. Open. Okay, put it on the sofa. No say.
Shalom kuah. Sungai so they make out for no that so make out for the manua in the kuama wall makura no ya la ko fene karulang lama men betua okay. Ai amagainga ka ko sa winga ngei pula ia mangi se leo fakawa amal maka umal mingao kaluai mo le lo makua leo sulu de kingao lang pupu anga la inga sa pulu le feel le makua pulu amal ma fa wea le o ko inga mai sulu ia sulu mo le lava le welo ngano Pakulau de fenga le ua kono pakua le ua ma walu ai ma vai na pinge fa manga tanga ka unga le ke fu mo o la mai le campo kuli mele fo ya le fia le sungal va venga ya o mama fa kai ya ole a tatu mai atu le Souvenir al tato tina Souvenir Bohanak Neri ie ai lava oe ma mea mātou te loko ai le tu kulanga ma le tu kulanga au lei whānaua mai maunga e lei whaia foi oe ne laro langi ma le atu lau o le atu oe mai le vavau e o le wharu vau o e liua tangata i momo mai e feta lai mai o tau nā whanau tangata i a liua o tau au ai tusa i o luma le awhi o tau sanga ma le aso ana nafi o no mawai e pei o se leo leonga i pō o e whata whera tau le lolo o se moe i nā tau e pei o le mutia i nā tau o na ola ola o le tai ao e funga mai ai ma ola ola mai ai ai ao le fiafi o na sele se ina lea ma ua mangu mangu i wararo pusi ona o le pule tonu o le atua silisili ese ma lona alofa tu noa o ia toi wala awi nā atua ia te ia le anganga o le tātou tina Souvenir Bohanak o lea tātou te tui nā atua i lona tino le ele na whai ai o ia le atua o le ele o le fuefu ma le lefu Wha moe mauti noa ua toi aruatu lo na nganga i lena whaia o ia. Ma lena te mawhaia ona toi wha tasia i lona toi tu mai ma lona nganga i le aso e a fio mai ai na rio Yesu Kiriso. A wae fio i fo lava mai le langi le li lava ma le langa ma le leo le angi sili ma le pua le atua. E mua foi no toi tu mai o e naoti o ia Kiriso.
ona whaafosei leo na ave nai o tātou whaatasi mai lātou iao. Ina ia whetaiai ma le ali le vani malimo. Awa e le momo i tātou umai liua i tātou e pei o le emo le mata. Pe ai lia le puwha uma uai lia lava. E toi tutu mai e na oti ma le ola pea. Awa e tatau na ofu le nei tino i vale le tino ola pea. Ia ofu foi le tino oti le tino e leo ti lava. Pe a ofu le tino i vale le tino ola pea. Ma le nei tino oti le tino e le toi oti. Ona tau nua ilo le upo tusia. Le oti e whelo tui. Tunga mau whelo manu malo. O whao matia le oti le manu malo. Ona o kia viso Yesu lo tātou li mo lo tātou whao. Usu mapes whamawai. Alongo i le ai manaya o le atu ana ia whaia mapule atai mai ona pae mananaya Nei au maia lau mea alofa le fitu se fulu ma le fitu tau sama. Mātou whapea atu whaftai tele mo suwa. I ana mea alofa, whaonga ino lono soifua, tapu e ino le kamā ma le whanau, ai maisi o le ao ngā i lau tala le lei. Te le ai tā lafu stangata. Ue avatu o ia, leanga le o io stangata o le lalolangi le nei. O na ui mai ne nei no whanga e ta pena ai lona whaavavau. O le mātou porputonga mātou mai whātou whā. Ai o le whātalinga le langi. Mai au lava whātalinga langa. Another warrior has come home. Ui nā atu nik, mai sa whanau. Pai ainga ia, i oso ma tuangane, whanau. Ai ele teime ta ape atu ai, ai tu na o ia. Nganga pa ia, o ele mawhan whanasili, o ele na loto. Malo sia niki, ele koe foi mai suwa. A o ia luako ia, ke atu maulau whaola tani. A vea foi male songa moi mātou e ola matutoe, wa ele teime mātou to ifo ele lua lea. Aia, amu ia lava se tangata, e aluifo. O mauti no le tangata na sawe la vea. O lona swafa o Yesu le rio le ola. Ka mai se ina, lo wanganga pa ia le alofa tu no o le atua. Le alofa tau muli o ke viso le ifao. Ai mai se na maftanga me le nganga pa ia. Ia, utu fiai o mātou loto whaanoa noa. Ia ma sauri a ftea i mātou mo ngā luenga le leo. Whamanuia pa ia ainga. Ai mai se le nei au fia. Ia whamanuina oe. E whaavavau. O le mātou wala au lea, a tasi ma le mātou tatalu, e a wala le suafo i e sulo mātou lima le whaola. Tātou wa? La ngā se leo le netu la le asi.
Ele wa ta oto le manava le ele. Isio mato tina. Ma ngalolo le wa kai mafonga tau moli pa io ai. Stemu sola. O mai anga salul mota ma folo fala I tono mota le atua. A wate au ma ngal wenga lua I sauninga o sio mato tina. Le au komisa fo I sa ftia ai aina. A se ea mafia fia fo I pe ia na mana wa inga ila na au amna I to tono le matmat. A le wa maua le toa su le muo ai. Praise the Lord. Le ngaka whapkai lea. So kuato talenga mo toto man pa ia le ai. Pio mai lawa fionga le peleskenge o le ao le kalesia. Ai maise le sao mai o lau. Whengenga taulangi. Ia ai maise le aingo salavi ma le maua lunga o tato whatasi le nei tula le aso sau polo tup. Pio le fionga lutento vana. Ai maise pa io ai. E whapea se le mongo ai na le nei tula le aso. Ta tonu wa vela fala. Ai iai se manatu. Ia tato sol muli atu I oe le maota o le tō wha ia ma fala. Se tau whai atu ai pa io ai na whai tālo tato tai au. Ia se meua tau whai atu ai mo toto mai pa io ai. Ia una tato lulu lima la ia ma tato wha ma vai. Anga leile atu ai la wa fionga le ao le kalesia. Ai maise le au whai ngā renga. Sa sa wha wanga mai wha momianga le atua pia o ngonge i o mata whanga lea. Le ma whai e sisina whai tau wina. Ia maua ngia nganga sikele. Ia a wān whanaua le atua nei soi wanga whai ngā. Wa tato wola mo tato soi fua ai. Ia manuia lo tato tai au mai wha Ka te aku le kreinga per sa wanga lo fuma te fule lo ku sa fule ainga. Ya o le o fa funga ku su te tai mo maru lo ko na lo ma da fil fa ku fa la inga. Yo ma ku dia ka ko mai ka sia. Ai no fu. Fa kai. Ya. Ato awe ia dewa. Le sa noa. O le tina ai matau I le atua. Lea wa manuia ai mātou I whānau. E te tono alo mātou ainga. E whaata ua ma whaamumua lawa I le tina. Lana mawhitanga ma lona atua. O se tina e whiri ngā. O lo mātou ola ai te tono alo mātou ainga. E le whaatamala le tina. I lana whaamalosi ma le whautua. E tina e whaamoemoeina e le ngata I te tono alo mātou lava ainga. Ai whaapea te tono ana ainga ma le e kalesia. Perfecta I lo mātou tina. O te manao e tau atu I a te oe. Ua sila le atua I olo I mata. Ma whaafofonga I au te talo ma anubonga. That I'd have to say goodbye to you so fast. I'm so numb I can't feel anymore. I'm praying you just walk back through that door and tell me that I was only dreaming.
You're not really gone as long as I believe. There will be another angel around the throne tonight. Your love lives on inside of me, and I will hold on tight. It's not my place to question. Only God knows why. I'm just jealous of you. And you were always there to catch me when I'd fall. In a world where heroes come and go, well, God just took the only one I know. So I'll hold you as close as I can, longing for the day when I see your face again. But until then, God must need another angel around the throne tonight. Your love lives on inside of me, and I will hold on tight. It's not my place to question, only God knows why.